Azul merra fell-awen. Azul merra fell-awen kenwi d kennemti ara ɣ-d-iwalin akka di lewhi n tsaɛet ass-agi, ad yeqwa wawal ɣef l'autisme neɣ les enfants autistes. Qqaren-as s taɛrabt ttawaḥḥud, مرض التوحد. S teqbaylit nezmer ad d-nini widak yettḍerrifen iman-nsen. D acu-t lehlak-agi? Amek nezmer ad nesseḥbiber? Neɣ amek nezmer ad s-nfaq? Amek nezmer ad d-naf ttawil? Tili yid-neɣ tnebgit s wazal-is, Leɛmaruc Dalila. مساء الورد، عسلامة، أيام زمان. يا حسرة على أيام زمان. Azul a Massa, ɛeslama. Azul fell-am, ça va Nadia, ɛeslama, oui, ça va. تحية من مصر، أيام زمان. يا سلام، أهلا بناس مصر. Freedom, azul fell-am, fell-awen yakk, ɛeslama. Azul fell-am, ɛeslama. Partajit-aɣ live-agi neɣ srid-agi, yesɛa azal d ameqqran. Tesnufgtem-d neɣ ɛerḍet-d wiyaḍ. Azul fell-awen syagi, ɛeslama Ɛebdelḥaq, azul akk ya Sidi Ɛic. Farid, ttṛajuɣ tinebgit ara d-yalin ad d-temmeslay. Krac, Asirem, azul, ɛeslama. Dalila Ḥabib, ɛeslama. Azul fell-am, afud igerrzen, ncallah. Ṣaḥit a Ɛebdelḥaq. Azul, ɛeslama. Nadine, ɛeslama. Wizan Iččalal, azul fell-am, ɛeslama. Amura Cabdu, ɛeslama. Ɣnima, ɛeslama, ass-agi awal ɣef l'autisme. اتكلمي عربي على طول. احنا بنتكلم أمازيغي. Di tudert, yiwen ur s-yufi. Ttmagaren-d akk yemdanen ass amellal neɣ ass akked wass aberkan. Ass acebḥan, ass aberkan. Ddunit d les expériences. Nniɣ-d myal yiwen melmi ara d-neqleb fell-as ddunit. Ddunit d aɣurru, kra n win yecnan yenna belli ddunit d aɣurru, ur tesɛiḍ iwumi tdum ddunit-agi. Yella walbeɛḍ ḍsan-as-d wussan di temẓi, yella walbeɛḍ ḍsan-as-d wussan di temɣer, yella wayeḍ ahat icba-yas Rebbi leɛmer akk i s-d-ḍsin wussan, maca tidet, daymen amdan ulac anwa i iferḥen irkelli, ulac anwa i iqerḥen irkelli, s lferḥ d lqerḥ i s-nettqazam ussan. Am akken daɣen yella lehlak di tudert. Aṭas n lehlakat i yellan, surtout mi ara nekcem deg la psychologie neɣ tanefsit n wemdan, aṭas mliḥ n leṣnaf n lehlakat i yellan. Nekkni s Leqbayel neqqar kan yiwen n lehlak, mi ara nwali yiwen yuɣ-it psychologiquement, nettkemmil neqqar-as yedderwec, nerra yakk imdanen drewcen, alammi cukkeɣ nedderwec irkelli. Azul, un sujet très intéressant, merci pour ce live. Ulac fell-as. Nniɣ-d malheureusement timetti-nneɣ taqbaylit nettkemmil i umdan, Neččur d les tabous, ur nezmir ara ad d-nessufeɣ, ur nezmir ara ad d-neḥku. Ad ten-taɣeḍ ar daxel, axir ad tqebreḍ ad temmteḍ, ad k-teḍru l'explosion, wala ad d-teḥkuḍ i wayeḍnin. Mazal daɣen imdanen-nneɣ ur nessaweḍ ara ad netqebbel i wakken ad nruḥ ɣer les psychologues. Ɣas melmi kan, kra kan n yemdanen i yessawaḍen ttruḥun ɣur le psychologue, yerna melmi ara tt-tafeḍ tinna truḥ s apsychologue, ad yili mačči n taddart-is, mačči la wilaya anda tezdeɣ. En plus de tout ça, ad tili xersum tezweǧ, zeɛma makken ma truḥ s apsychologue, ad s-xemmen la karwat n tderwect ur tezweǧ ara. Anida-tt la civilisation irkul deg wannect-agi? À quelle heure? Dalila bdiɣ, ma yella wi izemren ad s-iceggeɛ i Dalila. Bon, atan uriɣ-as di le privé, teqqar à quelle heure, normalement kif kif ssaɛa n dagi akked tin n Fransa. Nniɣ-d, mačči kif kif mi ara tiliḍ di tmurt n Lezzayer, d mi ara tiliḍ di tmurt n lberrani. Ɣas ulamma nniɣ-d tettaṭṭaf la nostalgie widak yellan gemmaḍ akkin, meɛna ad teẓrem dagi amek nettɛici d iɣriben gar-aɣ akked yiman-nneɣ, ur tezmireḍ ara ad d-tessufɣeḍ iḥulfan-ik. Ma yella teqqimeḍ weḥd-k, teddrewceḍ. Ma yella tettaḍsaḍ, teddrewceḍ. Ma yella tettruḍ ass kamel, teddrewceḍ. Teddrewceḍ dans tous les cas, akken txedmeḍ teddrewceḍ. Et encore pire, ma yella truḥ teẓriḍ-d psychologue, donc derwec teqqimeḍ. C'est une société, ahbel, mxel, teqqimeḍ iman-ik. Umbeɛd gar les troubles-agi, ma nezmer ad d-nini, psychologique, yella l'autisme neɣ ttawaḥḥud. S teqbaylit neqqar amdan yettḍerrif iman-is ɣef lɣaci, yettɛzal iman-is, yettḥussu iman-is isolé ɣef le monde, mačči akk di le monde i yella, yettɛici tudert-is i yiman-is. Ad d-tekcem yid-neɣ, nniɣ-d Ɛmaruc Dalila si Fransa, nettat ara ɣ-d-yawin ugar n tektiwin ɣef wannect-agi. Lḥerma tura ad d-tali yid-neɣ d agerruj n tmusni, Dalila Ɛmaruc. Azul, attan, azul a tabaḥant. Ɛeslama Dalila. Azul a Nadia, azul akk fell-awen. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi i d-tɛerḍeḍ a Nadia. Tuklaleḍ a Dalila, ẓriɣ belli d agerruj, aqerruy-im yeččur d tamusni. Ṣaḥit a Nadia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ma yella kra nezmer ad t-nexdem, pourquoi pas. Bien sûr, ilaq ad ndiscuti akk les sujets intéressants. D lawan ad nbeddal les idées neɣ tiktiwin, neɣ ala? Ah, bien sûr. Win yesɛan kra ad t-id-yernu. Aql-i yid-m. Ayen tebɣiḍ aql-i dagi. Ayen umi zemreɣ ur ttwexxireɣ ara nekkini. Ṣaḥit mliḥ, mliḥ. Ṣaḥit a weltma. Ulac fell-as a weltma. Di tazwara, anita-tt Dalila Ɛmaruc i wigad i ɣ-d-isellen? Nekk d tabaqurt, di tmurt i ɛaceɣ, di tmurt i lliɣ, almi uɣaleɣ d tamɣart i d-ruḥeɣ ɣer Fransa. Tura xedmeɣ le droit dinna, usiɣ-d ar dagi beddleɣ akk le métier. Et surtout mi sɛiɣ yiwen n mmi, ssnen-t akk tura di l'étoile, ur t-ffireɣ ara, Yannick, i yellan autiste. Donc, j'ai changé de métier. Xedmeɣ éducatrice i warrac am Yanni. Tura aql-i daɣen di le domaine-nni kan i ttkemmileɣ. Aql-i d warrac. Igerrez. Aya. Dalila, qbel kan akka nebdu irkelli aya ddra, am akken nettwali di tmurt dagi les autistes, tamuɣli les Européens dinna kif kif neɣ xaṭi? Ala, a weltma. Nekkini am d-hedreɣ ɣef l'époque, asmi lliɣ dinna. Les autistes zik qqaren-asen iderwicen. Nekk d'ailleurs asmi mi sɛiɣ Yanni, ur ssineɣ ara akk d acu-t l'autisme. Nekk ur ẓriɣ ara akk d acu-t. Twehmeɣ kan ayɣer, au lieu ad yeprogressi, yettuɣal ar deffir. Ur ssineɣ ara akk d acu-t l'autisme-agi. Almi yiwet tikkelt nesɛa un documentaire, walaɣ vers 3 heures du matin, yakken i xedmen un documentaire ɣef les autistes, xaṭer dagi. Asma tawiḍ mmi-m ar s apsychologue, ur m-d-yeqqar ara directement atan mmi-m il est autiste. Jamais, am yini yesɛa le trouble de comportement. Kemmini, nekkini ur sriseɣ ara lmeɛna-agi ɣef les mots i d-qqaren. Nekk ɣur-i mmi ihaqel kan yesɛa retard d aya, ttṛajuɣ melmi ara yeprogressi, ulac. Skifi tamuɣli n dinna yakk d tin n dagi mačči kif kif. Talti, lukan ẓriɣ ssineɣ d acu-t l'autisme di tmurt, ahaqel aql-i xedmeɣ i mmi ayen i ilaqen ad xedmeɣ. Comment Comme ur ssineɣ ara yakk amek ara comportiɣ, ur ẓriɣ d acu-t, uɣaleɣ am tderwict ad ttazzaleɣ kan. Axaṭer di tmurt-nneɣ leɛmer yella wi d-ineṭqen belli un enfant est autiste, semman-asen akk iderwicen. Almi après fehmeɣ belli nekkini tura wissen di iderwicen i sen-qqaren, almi d tura i xedmeɣ la liaison gar le comportement n kra yellan dinna deg, ur d-neqqar ara imuḍan, axaṭer les autistes mačči d imuḍan. Wigad yesɛan akka le trouble-agi, mačči d lehlak. C'est un handicap i wigad-nni msakit, yakk d wigad ten-id-yesɛan, yakk d imawlan. D aya, ulya ad ilin di le monde-nneɣ msakit, ils ont construit un monde-nsen. Xemmen une bulle i nitni weḥd-sen. Exactement. Nekkini tura zemreɣ ad d-sitiɣ sin, tlata qui m'ont marqué. Msṭafa, Skri Msṭafa, nekki si tiziwin meskin. Maǧid, ad t-irḥem Ṛebbi, akked Lewnis. Lewnis yesɛa des troubles autistiques. Lewnis, il comprend, mais quand même, yesɛa des troubles autistiques. Ma d Msṭafa meskin, il est autiste, atan qqaren-as aderwic. Maǧid daɣen, ad t-irḥem Ṛebbi. Ha-ten-i les autistes i ṭṭfeɣ di tmurt. Tura yeẓra belli c'est des autistes, mačči d iderwicen. Ma bɣiḍ a Nadia, ad m-d-sfehmeɣ amek d acu d lmeɛna-s l'autisme. Ahaqel tura aṭas i yeɣran, aṭas i t-yessnen. L'autisme, c'est un trouble n... Amek? Ruḥ a Dalila, justement. Nniɣ-am, ha, nniɣ-am, l'autisme, c'est un trouble. C'est un trouble, les neurones. Mačči التهاب الأعصاب. Ha-t-an wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Mačči التهاب, amek akken i s-qqaren akken le trouble? Ttuɣ amek akken i s-qqaren akken le trouble s taɛrabt, n الأعصاب. Ṣafi, mačči yehlek lɛebd, neɣ neqqar-as atan d amuḍin meskin. Yeɛni ula d nekk ttutiliziɣ le mot-agi. Qqareɣ-as awi-d ad t-yecfu Rebbi. Netta ur yehlik ara. Nekk tura amek beddleɣ ddeɛwat-iw, qqareɣ-as neɣ Rebbi ixemmem-as leɛqel, neɣ Rebbi err-iyi-t-id ar ɣur-neɣ. Axaṭer mačči d leɛqel msakit i ixuṣṣen, ttkonstruint weḥd-sen. Cwiṭ, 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 cwiṭ i ttkonstruin la bulle-nni-nsen. Ur ttwalin ara nekkni leḥwayeǧ akken i ten-ttwalin nekkni. Nitni leḥwayeǧ-nni ttwalin-ten à part. Am nekkini tura, am d-fkeɣ kan un exemple. Yani yiwet tura, ur tettafeḍ ara akk aceqciḍ deg uxxam. Ad tekkseḍ aceqciḍ, ad t-yeḥweṣ. Am yini, je vais construire un cheval. D acu-t le cheval? Ɣur-s ad yeddem aɛekkaz ubali, ad t-icudd, ad s-icudd akka yakk iceqciren. Meskin, il construit un cheval. D win i le cheval ɣur-s. Am d-iniɣ, iḥemmel iɛewzan zik, ad d-yeddem aɛekkaz, ad t-yettdewwir akkagi. Deg wasmi s-nniɣ, yenna-k kkes-iyi-d yiwen di tzemmurt, nniɣ-as, je ne peux pas. Aɛekkaz-nni dayen yeqqim deg uqerru, je ne peux pas, i s-yeqqar i uɛekkaz. Ɣef wayagi tura, nekkini, le sujet-agi, il me touche, s kif ad d-xelṭeɣ sya, ad d-xelṭeɣ syagi. Et pourtant, nniɣ-as ad ruḥeɣ tadriǧiyan. Maɛlic. Lfud, akken ur yi-ttruḥunt ara kra n leḥwayeǧ i yi-qerḥen, ad tent-id-iniɣ. Nniɣ-am, exactement, ɣur-m ad taweḍ. Ha, wallah. Ih, akkagi. Nniɣ-am, netta, amer ẓriɣ amek zeɛma, yani, mi mecṭuḥ, amer ẓriɣ d acu t-yuɣen, aql-i ɛawneɣ-t mliḥ. Axaṭer nekk asmi d-découvriɣ i bdiɣ qqareɣ ɣef l'autisme-agi. Xedmeɣ une formation. I qqareɣ, i ẓriɣ tura belli nezmer ad t-nɛiwen. C'est pour ça i m-d-nniɣ, i bɣiɣ ad m-d-iniɣ, les autistes, ilaq tilawin ad ilint vigilantes, qbel ad d-iniɣ irgazen, xaṭer d tiyemmatin qui sont, à mon avis, plus proches s arraw-nsent que irgazen. Voilà. Yernu irgazen, ils ont du mal ad d-inin belli mi ixuṣṣ. Aql-i jerrbeɣ-tt s nekkini. Nekkini argaz-iw, ad s-tiniḍ, yani yesɛa, yani il est autiste, am yini, yani il est autiste, jamais. Yeqqar-d c'est un retard i yesɛa, ad yuɣal ad d-yaki. Tfehmeḍ? D nekk après i yuɣalen ttazzaleɣ, netta il voulait pas admettre belli mmi-s ixuṣṣ. Anɛam? C'est un autiste. Yettmuqeblen ara belli Lydia arraw-nsen c'est des autistes. Ah, walu, ur qebblen ara. Fayagi tameṭṭut, ad nehder tura ɣef les signes d'autisme, amek tameṭṭut ad twali mmi-s, les signes-ines. ad d-nini vers, ad d-nini akkagi ɛamayen d nnefs. Ɛamayen d nnefs ad twali mmi-s, nettat ɣur-s, ad twali d tiẓuli, ad twali ixeddem kra n les signes s iḍudan, ad twali ilɛeb weḥd-s kan akkagi, ad s-tsawaleḍ ur m-d-yettarra ara, le regard-ines ur d-izeggar ara win-is, ma tettmuqul-itt-id yettmuqul ara. Wigad-agi ilaq ad s-tini belli mmi yuɣ-it kra neɣ kra. Ad s-tini atan mmi, wissen d acu t-yuɣen, ad tazzel ad truḥ ad tconsulti. Imir-nni i ilaq ad texdem le diagnostic. Tura, lḥemdullah ya Rebbi, walaɣ belli même di Lezzayer, ils ont évolué. Walaɣ tt-évolué. Sɛiɣ des contacts akken d kra, évolué mliḥ. Évolué mliḥ, mliḥ. Tura nettat les signes-agi ad d-bdun vers 2 ans et demi, 3 ans, akkagi. Ad sɛun le regard-ines, même ma yemmuqel-ikem-id, ad twaliḍ le regard-ines amzun iruḥ loin, yebɛed le regard-nni. Mačči asma kem-id-yettmuqel am lṭufan iḥercen dinna, yemmuqel-ikem-id tɛeqleḍ. Ha, wagi, nhedder-d ɣef, llan les autistes ur d-yettban ara. Llan les autistes ur s-id-yettban ara, ad ilin, ad zemren ad ɣren, heddren. Mais le comportement-nsen, ad ten-twaliḍ amek ad ten-tɛeqleḍ. Ad s-tiniḍ mmi, ad s-tpoziḍ la question, ur d-yettarra ara la question-nni kan, f la question-nni ur d-yettarra i s-tpoziḍ akken. Tfehmeḍ? Ad s-tiniḍ, par exemple, am ass-agi, d acu txedmem di lakul? Am d-yehder ɣef wayen nniḍen, le sujet nniḍen akk, mačči akk, ɣas yesɛa langage, ɣas ixeddem akk normal, mais daɣen-nni, ma s-tpoziḍ la question. Ur yettilin ara, au fait, les autistes ur ttconnectin ara d lɣaci. Ur sɛin ara la connexion-nsen akk d lɣaci, ulac. Ulac, nitni safi, ad asen-thedreḍ, am d-ttarran ayen nniḍen, am d-xeddmen, am d-heddren ɣef wayen nniḍen, am d-heddren, mais sɛan langage normal. Sɛan langage normal akk. Safi, wigad-nni daɣen ilaq ad truḥeḍ ad tconsultiḍ. Ayɣer? Ayɣer akkagi mi ur d-yettarra ara? Ayɣer le regard-ines ur d-izeggar ara, ma s-thedreḍ netta ad yetteffi akkagi? Généralement daɣen-nni, ad yeṭṭef yiwen n wawal kan, am d-yettɛawad kan akken, am t-id-yettɛawad, am t-id, neɣ la phrase-nni kan. Ma par exemple, ad iruḥ ɣur-m am mmi tura nekkini iḥemmel Coca. A yemma Coca, a yemma efk-iyi-d Coca, efk-iyi-d Coca, mi as-tiniḍ dans 5 minutes ad k-d-fkeɣ Coca, ad iruḥ ad yuɣal imir-nni kan. Efk-iyi-d Coca, efk-iyi-d Coca, alma yerwi lmexx-im. Netta ad yettɛawad i umeslay-nni. Ad s-tefkeḍ, par exemple, une petite voiture, ad s-tefkeḍ, au lieu ad tt-yesselḥu akka di lqaɛa, ad tt-tafeḍ ixeddem-as akka. Axaṭer sɛan les stéréotypes n wergigi akka iḍudan, ad ten-tafeḍ xeddmen akkagi yakk, ad xeddmen akka iḍudan-nsen, sɛan akk. Wagi daɣen ad nehder, yezmer ad tɛiwen tyemmat ad yekkes wagi. Ḥerk-agi akk iḍudan. Tezmer ad tekkes. Après, ma tebɣiḍ a Nadia, ad d-nini amek i ilaq ad kksen les stéréotypes-agi. Qqaren-asent les stéréotypes. Skif, asma twali akkenni yakk, mačči ad s-tkemmel. Dagi ilaq ad d-manifesti, ad truḥ ad tazzel, axaṭer akken l'exemple-nni n uɛekkaz i d-fkiɣ akken ɣef yani isemma-yas je ne peux pas. Les autistes, ayen asen-tger deg uqerruy-nsen ara ṭṭfen. Safi, tin iḥercen, tin iḥercen, ad tɛiwen ma twala mmi-s. Yakkagi yesɛa des signes-agi, yeswala les autistes généralement sɛan-tent akk les signes-agi. Ad teddun, akken ad bdun tikli, ad teddun ɣef yixfawen n tfednin. Nekkni winna neqqar-as leḥraca. Ziɣ msakit ala, le contact ɣef le sol-nni mačči akken. Ad teddun ɣef yixfawen n tfednin. Ad tafeḍ akkagi, ad yettafeg akk akkagi yakk. Tikwal les humeurs-ines. Ma ad yettaḍsa bla ulac d acu ad t-id-yesseḍsen. Bla la sebba. Tikkelt ad tafeḍ yettru, tikkelt ad tafeḍ yettru, ur tfehmeḍ ara. Tayemmat tura dagi i ilaq ad d-tekcem. Ma yezmer, nekkni am d-iniɣ, mačči xaṭer am d-iniɣ irgazen ur cliɛen ara. Non. Celɛen, mais mačči am tyemmat. Ur ẓriɣ ara ma tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala, a Nadia. Bien sûr, d tayemmat i yeṭṭacin mliḥ ar mmi-s neɣ yelli-s, nettat i yettḥulfun. Ha-tt-an. Tura, ma d yiwet twala mmi-s akkagi, Ilaq ad teqqim ar ṭṭabla netta d wergaz-is, ad s-tini kemmi, soit nekk je m'occupe de toi, kečč tu t'occupes, ma tesɛa aṭas n dderya, ad t'occupiḍ de wiyaḍ. Nekk akka i xedmeɣ nekk d wergaz-iw. Nniɣ-as nekkini, wagi, ad latiɣ yes, acucef-is d nekk, aseṭṭel-is d nekk, xaṭer yettimɣur, ttimɣurent tlufa. Malheureusement. Ma par contre, tin iẓewren tedda d yiman-is, ad d-iniɣ tidet iqerḥen dinna, les films n Turk ad ten-tekkes, les séries n Turk ur ttfakkant ara. Ad ten-tekkes, ad tlati d mmi-s, axaṭer un autiste ur s-ilaq ara une demi-heure. Mačči une demi-heure-nni que tu fais travailler ton enfant, nnefṣ n ssaɛa-nni kan ad s-tiniḍ ala. Un autiste ilaq win yettaxren ad d-yuɣal wayeḍ. Nettat mačči ad teǧǧeḍ ad yizuli, ad iruḥ ad ilɛeb weḥd-s. Non. Nettat ad tehder yid-s, ad telɛeb yid-s, ad teqqim yid-s. Atmaten-is, atmaten-is akken nniḍen. Nekk tura ur d-qqareɣ ara, mačči ad d-iniɣ c'est trop tard. J'ai pas pu faire ce qu'il fallait. Nekk ur xdimeɣ ara akk ayen i ilaqen. Axaṭer ur ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara ad xedmeɣ ayen i ilaqen. Tura, mi Semmeḥ-iyi kan ad m-gezmeɣ. Anɛam. Ad m-gezmeɣ dagi. Donc, dagi ad d-nger tiɣri i tyemmatin ad ɛassent arraw-nsent di temẓi, yak. Ad ɛassen mliḥ arraw-nsent, ma yella ttwalin, ttmuqulen, yerna muqel tura m ussan-agi tura sendiḍelli dagi, la journée internationale-nni n yimeɛḍar. Xedmen-d dagi la conférence ɣef les autistes. Ad tafeḍ tulawin ad k-tinint nekk ur yi-teɛni wara temsalt. Problème, ur teẓriḍ ara melmi ara k-teɛnu temsalt. Ayɣer yelha ad tnadiḍ neɣ xaṭi a Dalila? Yelha ad tnadiḍ, yelha ad teɣreḍ alkan teẓriḍ dès le début, mačči akkagi? Exactement. Walaɣ yiwet ad teqqar ur sɛin ara akk les tics. Ur m-d-nniɣ ara c'est des tics, c'est des stéréotypes. Déjà, mačči d les tics. Les tics, il y a une différence entre les stéréotypes et les tics. Les stéréotypes akkagi, c'est des gestes i ttdéveloppin. Yernu mačči nehḍer-d, nniɣ-as les autistes, ils ne sont pas tous pareils. Ça dépend du degré de l'autisme. Ça dépend n ddaraǧa n tawaḥud-nni. Ça dépend n ddaraǧa-ines. Llan les autistes légers, llan les autistes yesɛan des signes, llan des enfants yesɛan des signes d'autisme kan. On les appelle quand même des autistes. Ils sont pas autistes, mais ils ont des signes. Ils sont pas autistes. Voilà, c'est des degrés. C'est des degrés. Nekk muqel, walaɣ ara isem n tagi d-ihedṛen akka d-yennan akkagi. Akka, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nekk heddreɣ-d par rapport ar ce que ttabaɛeɣ akkagi berra. Ttwaliɣ amek ad ilin, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad xedmen, sɛan un peu de, même ur sɛin ara akk ad tafeḍ sɛan un peu de stéréotype. Le fait qu'il s'isole, c'est un stéréotype. Le fait qu'il fait les signes akkagi, le fait que il te répond pas quand tu l'appelles, wigad-agi akk c'est des signes. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ. Les autistes, mačči akk kif kif-nsen. Ça dépend. Kul yiwen amek yettdéveloppi, kul yiwen amek iga. Nekk heddreɣ-d a madame, ɛla ḥsab nekkini, ayen wigad i xulḍeɣ d wigad ẓriɣ. Anɛam a Nadia. Voilà. A Dalila, semmeḥ-iyi, est-ce qu'ils sont agressifs ou non? Ils sont agressifs neɣ xaṭi? Non. Et surtout, nekkini wigad, c'est entre 3 et 6 ans. Ils ne sont pas, il y en a qui se, sɛiɣ yiwen, j'ai eu yiwen, winna meskin, il se mord. Netta yettɣeẓẓiẓ iman-is, yerra yakk iman-is d azegzaw. Winna ijerreḥ tasa-w, winna, am d-iniɣ yettruḥu nnefṣ si leɛmer-iw. Ad s-teṭṭfeḍ akka afus-is, ad s-teṭṭfeḍ, nekk d acu i d-ufiɣ? Ufiɣ-d les berceuses, leɣnat. Déjà, wellah, ur ẓriɣ ama ad iyi-tamnent neɣ ala, ssendu. Ad s-xemmeɣ ssendu, nekk s ameẓẓuɣ-is akka, ad s-xemmeɣ ssendu, kan akkagi s ameẓẓuɣ-is, ad d-yeṭṭes ɣur-i. Wellah ar akka. Tura netta deg uxxam, tiyemmatin, yemma-s ur teɣri wara, ur tessin ara yakk amek i ilaq ad texdem. Truḥ tiwi-t, c'est une Africaine. Truḥ tiwi-t s imrabḍen. Tiwi-t ar tmurt iberkanen, tiwi-t s imrabḍen, tettawi-t akk d aya. Ur sɛan d acu tezmer meskina ad s-texdem. Tura, ḥemdullah ya Rebbi, il y a admis deg yiwen n l'hôpital de jour akkenni, iwin-t. Winna yemmilanji yakk, winna l'autisme vraiment iqesḥen. Yeqseḥ mliḥ. Lḥemdullah ya Rebbi, ala win i d-mlaleɣ. Xaṭer gezzmen tasa. Wigad tura sɛiɣ, non. Llan sin, qqaren normal. Yella yiwen, winna ad yennervi, ad yennervi weḥd-s. Tella daɣen tagi, kra akk d-iniɣ, wi tigad yesɛan un enfant qui s'énerve, zeɛma mi d-tewweḍ la crise-nni-ines. Ur d-heddreɣ ɣef tyemmat. Xaṭer tayemmat, ḥaca argaz-is i izemren ad t-remplacer, akken ad imalki uqcic-nni. Heddreɣ-d tigad ixeddmen di le domaine-agi. Nekkini tagi, mačči d tuɣrin n teɣriḍ di tektabin, c'est une expérience nekkini. Nesɛa yiwen n uqcic di lakul. Ad, par exemple, nekkini ad ruḥeɣ ala di lakul, ad t-id-zeɛfeɣ, d nekk i d la cause n zzɛaf-ines. Ad ruḥeɣ ad t-id-zeɛfeɣ. Iba ad d-ruḥ tayeḍ, ad s-tini kan, iyya ddu yid-i, ad ibeddel kan l'image n lɛebd-nni i t-id-izeɛfen akkenni, ad yekkalmi. Tura daɣen Yani, jerrbeɣ-t ɣef Yani, ma d-iruḥ, xaṭer nekk argaz-iw iɣil ad s-yexdem leɛqel tout de suite kan, non, ur k-ttakeɣ ara wagi-inu, ur txeddmeḍ ara wagi, ad d-ruḥeɣ nekkini, ad s-iniɣ iyya a mmi, ad ḥekkuɣ akka, ad d-iwexxer kan si baba-s-nni, ad d-yeqqar ad ibeddel, ad d-ibeddel akk mon bébé maman, ay yessuden, wala yakk ad yettixer. Ilaq asmi ara aqcic ara t-id-yezɛef yiwen, ad t-id-yezɛef, ilaq ara ad iwali la personne-nni kan s zdat-s. Ad d-truḥ une autre personne, même si c'est un enfant, ad d-iruḥ kan ad s-yehder akka s leɛqel, wala ad s-yexdem une berceuse ma mecṭuḥ, neɣ kra, neɣ kra, ad iruḥ ad as-yekkes zzɛaf-nni bih fih. Wigad-agi des enfants qui font des crises. Wigad-agi, wigad d-ixeddmen les crises-nni ma ttɛeggiḍen akken yakk wala. Yernu wigad yellan agressifs, wigad-agi fi d-nhedder akkagi. Wigad qui sont pris en charge mi mecṭuḥit, ttivoluin. Ur d-qqareɣ ara, ils vont vaincre l'autisme, ad yettixer akk fell-asen l'autisme. Non, impossible. Tura muqel, ad ttuɣaleɣ toujours, semḥemt-iyi, ad ttuɣaleɣ toujours ar Yani-yi, ar mmi. Tura Yani, d azedgan au point ad d-tiniḍ maniaque. Jamais ad yeṭṭes mu yeccucef ara. Ayɣer? Axaṭer deg wasmi mecṭuḥ nekk sɛelmeɣ-as aman. Deg wasmi i yella d amecṭuḥ, yuɣ tanumi, ilɛeb s waman. Axaṭer nekkini ur itett ara lqut. D'ailleurs, daɣen ma twaliḍ, ad d-nini les troubles akk daɣen autistiques-agi, asma yili meẓẓi ur itett ara bien. Il est sélectif. Tura aql-i yella wa tigad ad d-yinin, ala, nekk wigad akk côtoyer, les enfants akk côtoyer, ils sont sélectifs. D acu lmeɛna sélectif? Ttextirin. Mačči n'importe quoi ara m-ččen, ttextirin. Donc, Yani yiwen ur itett ara lqut mi meẓẓi. Ur itett ara, ccercureɣ akka, ttruɣ akka, ur itett ara. Amek i s-xeddmeɣ? Ggareɣ-t s aman. Ad serseɣ zdaxel n waman, ad yelɛeb s waman, ad s-ḥekkseɣ tijeɣlin. Ar tura, atan 21 sna di leɛmer-is. Allah ibarek, ad t-iḥrez Rebbi. Ad yeccucef, ad s-ččeɣ. Ayen yellan ad t-yečč. Ar ass-agi, tikwal nekk i s-yeččayen, atan 21 sna. Ma ilaq, ma ayen iḥemmel ad yečč, am yečč ayen, les pâtes, tifrit, ma d lxeḍra-agi, lukan ad yemmet, amek i s-xeddmeɣ? Ad tt-ɛujjeɣ akk akkagi, ad s-kecmeɣ ɣer dduc ad yeccucef, ad s-ččeɣ. Ad s-fkeɣ lyaɣurt akken, ad s-fkeɣ la compote akken, les fruits ur ten-itett ara yakk. Ad s-tt-ɛujjeɣ akka, ad s-tt-fkeɣ akkenni s waman, s kif i tura yuɣal-iyi maniaque. Tura, lḥemdullah ya Rebbi. C'est pour ça, ayen i s-texdem akk tmeṭṭut i mmi-s mi meẓẓi, ad yeqqim kan akken ur t-ittekkes ara. Impossible akk ad as-iwexxer. Ayen i s-tesnam. Par exemple, tura tigad yesɛan akka arraw-nsent autiste ma mecṭuḥ, ilaq ad yegguti kullec. Nekkni nxeddem-asen ttgutin ula d lfarina. Ma ddmeɣ ad xedmeɣ un gâteau yid-sen, wellah ula d lemleḥ ad ggutin. Nesɛa ad ggutin akken ad ẓren. Ilaq ad yegguti kullec. Ad yegguti lqaṛes, ad yegguti kullec, ad yeɛreḍ kullec. Netta tura ma yettagi-yas kan ad as-yečč winna, ad s-tini dayen ur itett ara, ur s-ttakeɣ ara, ala, ad s-teɛreḍ, ad s-teɛreḍ, ad s-teɛreḍ. D aya. Ma d wigad-agi, nniɣ-am, même wigad yellan agressifs, s'ils sont pris en charge mi mecṭuḥit, s'ils sont pris en charge mi mecṭuḥit, ttdéveloppin. Ttdéveloppin d aya. Exactement. Mačči am iniɣ am qqareɣ ad ffɣen akk si l'autisme-agi. Ah, mais jamais, un enfant autiste ad yévoluer, ad yeprogresser, ilaq daɣen à un moment ad texdem tmeṭṭut ɣef l'autonomie. Akken, amek ara d-iniɣ l'autonomie, ad yettkel ɣef yiman-is, ad yeddu d yiman-is. Nekkini muqel anga s-kkseɣ les couches. Kkseɣ-as-d di tmurt, ruḥeɣ ar tmurt. Kkseɣ-as, nekkni nesɛa afrag n ukessar-nni annect-ilat, kkseɣ-as ḥaca tkent ad t-ǧǧeɣ ɛeryan, anga yedda ad yexdem les besoins-ines, almi d asmi yuɣal comme yettɣunfu, yettɣunfu iman-is. Safi, yettruḥu. Seg wasmi yesɛa 3 ans, avant 3 ans, ur yettbeccic ara ḥaca tkent deg yiḍ. Deg wasmi yesɛa 3 ans, ayat leɛraḍ Rebbi, yani war yeɣli ṭul ay pass deg yiḍ. Dayen, axaṭer xedmeɣ-as akk, ur cliɛeɣ ara ma yella wi t-id-yufan ɛeryan, ur cliɛeɣ ara. Yesmesx-iyi lqaɛa, ur cliɛeɣ ara, ttabaɛeɣ kan ad tteyyiqeɣ, ad tteppiḍeɣ. D aya kan, almi t-id-ufiɣ, lḥemdullah ya Rebbi, atan ar ass-agi. Ass-agi tura, akk ayen i s-tessnem, ma tennum ad s-teǧǧeḍ kan akkagi, mi meqqer teǧǧeḍ s la barbe akka, axaṭer d amuḍin, ad s-tini d amuḍin, d amuḍin. Ur ilaq ara akk wannect-agi. Deg wasmi amecṭuḥ, ass-nni ad yettimɣur, ad s-tmeččeḍ, ad s-teccucuf, ad s-tettseṭṭil, ad s-tegzam accaren. Wigad-agi akk ad sen-txeddem, mačči ad tehmel, axaṭer d amuḍin. Ad teqqar d amuḍin, ad tehmel mmi-s. Wagi nekkini d win l'expérience i d-ɛaceɣ di tmurt. Amek akk ad ten-hemlen akkagi akk ad d-ffɣeɣ, la barbe akkagi akk, lewsex akkagi akk, axaṭer d amuḍin. Oui, a Nadia. Suref-iyi kan a Dalila, semmeḥ-iyi kan. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, steqsan tayemmat, s yisem-im akka d tayemmat, nekk d tayemmat, steqsan tayemmat, nnan-as anwa i tḥemmleḍ akk deg tarwa-m neɣ deg warraw-im? Tenna-yas amecṭuḥ-nsen alma yimɣur, amuḍin-nsen alma yeḥla, ḥemmleɣ-ten akkit alma mmuten. Est-ce que kemmini c'est le même cas akkagi? Balak tḥemmleḍ yani akteṛ n wiyaḍ? Tagi d la question. Tagi d la question i ugadeɣ ad yi-d-tpoziḍ. Ɣur-m ad tettruḍ a Dalila. Xaṭi, Dalila, ula nekk tura ttruɣ, ẓriɣ ula nekk sensible, s'il te plaît. Xaṭi a Dalila. Wagi xaṭer après, objectif. Ih, nniɣ-am, ad ilin sin ussan-agi. Teḍra-yi kan ussan-agi, yehlek-iyi cwiṭ yani. Umbeɛd, yessawel-iyi-d le prof n Rayan, ccix n mmi nniḍen, yenna-k, ur ẓriɣ ara ɣef wacu i yi-d-ihedder. Yani, Rayan yella à côté. Nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as wellah ma luttaɣ yid-s. Ala, yenna-yi-d est-ce que yewwḍen, axaṭer y avait pas les moyens de transport, qeflen imir-nni, yenna-yi-d ma yewwḍen Rayan, axaṭer yebɛed likul-is. Muqel d acu s-rripundiɣ, ur ẓriɣ ara même pas Rayan di texxamt-is i yella. Nniɣ-as teẓriḍ, yernu ẓriɣ belli yesmuskut-iyi-d. Nniɣ-as teẓriḍ, nniɣ-as wellah ma nudaɣ ad fehmeɣ ma yewweḍ-d Rayan neɣ ur d-yewwiḍ ara. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara irkel. Nniɣ-as aql-i ihlek-iyi yani, nniɣ-as ihlek-iyi yani mačči d ddunit i yelliɣ. Iṣubb-d, iṣubb-d, yesla-d akkenni, iṣubb-d, et pourtant 18 n sna, atan en terminale, ixdem-iyi-d le reproche-agi. Yenna-k tenniḍ, d acu s-tenniḍ a yemma? Tenniḍ-as nekkini ur cliɛeɣ ara akk di Rayan, icɣel-iyi mliḥ yani. Tu vois un peu. Ma akka, ma ilint snat lumuṛ zik, Rayan amek i ixeddem, mi yebɣa lḥaǧa mi meẓẓi, ad d-iceggeɛ yani. Axaṭer yeẓra yani ur s-ttrufuziɣ ara yakk. Jamais s-rrufuziɣ quelque chose i yani. Ad kent-d-ḥkuɣ kan tagi. Yemma ur tqebbel ara yakk wa tt-ineɛlen. Ama d yemma, ama d yessetma yakk, ur tqebbel ara wa tt-ineɛlen. Yani yiwi yeḥfeḍ nneɛlat. Teẓriḍ akka? Ma ihedder d yessetma, sɛiɣ yiwet n weltma, Farida-nneɣ, d nettat i yi-iɛawnen deg-s mliḥ mi meẓẓi, nettat i yi-t-yettgardi. Ma ur d-ruḥ ara akkagi neɣ kra ad tt-yenɛel. Ça la fait sourire, axaṭer ça vient de Yani. Tidet akka. Courage a Dalila, am d-iniɣ, Dalila, ẓriɣ, chapeau. Tu es une brave femme, une femme que je respecte énormément parce que c'est une femme de valeur. Ssneɣ-kem a Dalila. Déjà le fait ad d-teḥkuḍ akka ayen i yeḍran yid-m, un chapeau bas Dalila. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa. Kemmini akka, ncallah. Kem yura di ddunit. Ah, wamma. Muqel. Dqiqa kan, après tpoziḍ-iyi-d la question, ma ttnezzihent-d tyessetmatin, tigad yesɛan gma, weltma-tsent tesɛa un autiste, neɣ ɛiwnemt-tent. Ilaq ad tent-tɛiwnemt. Mačči axaṭer ad d-taf iman-is, généralement ad d-tessebganeḍ, ad s-teqqareḍ belli nekkini n yicban, ur ḥekkuɣ ara, ur d-qqareɣ ara, ur d-heddreɣ ara, ssebganeɣ-d akk iman-iw courageuse. Zeɛma nekkini ur d-hedder ara. Netta d lekdeb annect-nni. Ad ten-taɣ di ṣṣeḥḥa-s, ad ten-taɣ di tezmert-is, ad ten-taɣ di lmux-is. Ilaq tigad akkagi ad ttruḥun ad tent-ɛiwnent. Nekk sɛiɣ yessi-s deg yessetma, yessi-s deg yessetma, yessi-s n watmaten umi meẓẓiyit, ma nniɣ-am ǧǧant-iyi. Ama d Ṣaliḥa, ama d Salwa, akken ma llant, ama d Salima, ama d Nura, ama d Ṣufya. Ṣufya meskint ad tt-ttawiɣ yid-i. Yelli-s Farida-nneɣ, meẓẓiyet kan akkenni, ad tt-ttawiɣ, ad truḥ ad tt-teddem, ad tt-tɛass, nekk ma sɛiɣ ara yan. Anga yella ujardin i yi-tawi, jamais yella deg wass setḥant yes, jamais setḥant s le comportement-ines, yernu ma truḥ akkagi, ad truḥ meskint s ajardin, ad tawi ur tettɣimi wara. Ad tebded akken, teḥka-yi-t-id temɣart-iw, nessufeɣ-itent, tenna-k tedda-yi s temɣart-iw, tenna-k neɣ a yelli Ṣufya ur teqqim ula dqiqa. Salwa pareil. Salwa ma yettru yani ad tettru yid-s. Ṣaliḥa akken nniḍen. Akk. Ɛawnent-iyi akk, ur sɛiḍ wi tleḥq-d Fayruz. Fayruz acḥal i yi-tɛus, Fayruz Farida Xali Qasi. Ma, ɣef wayagi lqaruba telha kan. Bla ma nniɣ-d ɣef yessetma, Nadya neɣ ma ruḥeɣ ɣer tmeɣra, ad s-inint ayɣer yiwet tqendurt. Nadya neɣ ad truḥ ɣer tmeɣra, leɛmer tessers, ad teqqim akkagi sufella ukersi. Ad beddent akka, ad ɛassent akk yani. Ama d atmaten-iw, ama d igad akk i yi-qerben, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur yi-ǧǧin ara. Donc, moralement, asma tili tyemmat bien, elle est entourée, teẓra belli ḍewren-as-d akk wigad tt-iqerben, ad tẓer belli mačči weḥd-s. Ilaq ad, voilà, mačči daɣen ma yella-d ayɣer ur tettawi wara, truḥ ad tawi ɣer s axxam imawlan-is, ad s-tɛass dqiqa, ad teffeɣ ad terrispiri, weltma-s ad s-tɛass akken ad terrispiri. Yewɛer. Nekk, muqel, axaṭer llan warrac, ils se rendent pas compte de danger, nekk, yani, ils se rendent pas compte de danger irkel. Ad truḥ meskint taxxamt-is d lbarudaj. Yelli tesɛa abalkun, yuɣal yeqfel s lbarudaj. Nekkini axxam-iw d lḥebs, axaṭer ama dagi, ama di tmurt. Akk lbarudaj, akk, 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 akk. Axaṭer ugadeɣ ur yessin ara d acu-t le danger. Ad d-ḥkuɣ kan ɣef wagi, tɛuss-iyi-d Farida-nneɣ, meskint, truḥ dqiqa ɣer tkuzint, qrib i s-d-yessuṭi deg ubalkun. Qrib i d-yessuṭi deg ubalkun. Axaṭer iwala-d abeḥri, iwala-d abeḥri. Et pourtant, am ixeddem aponi, yettnaji, ulac yettɣenni, ulac acu ixeddem ara yani. Mais ça reste un autiste. Ad yeffeɣ ɣer berra-yagi, ur yessin ara ad imuqel les voitures, ad yazzel. Safi, ma tessufɣeḍ, ad teṭṭfeḍ akkagi, am tewwet ṭumubil, ad yazzel, neɣ dɣa surtout tura meqqar, ma yejbed-iyi afus-iw, ad yazzel dayen. Telha lemɛawna, telha lemɛawna, win ay iɛiwnen tin yesɛan weltma-s akkagi, ad tt-tɛiwen. Telha mliḥ lemɛawna. Axaṭer même moralement nettat meskint, ɣas akken i dqiqa ad tawi, ad s-tini ass-agi awi-d am tɛassa. Ad s-teṭṭef, ad s-tɛass. Axaṭer ur ilaq ara ad yeqqim kan weḥd-s, ad yiẓuli weḥd-s kan akkagi lṭufan. Ilaq tout le temps, tout le temps, ma tebɣamt, si vous, ma tebɣamt ad t-id-tessufɣemt di l'autisme-ines. Sortir de l'autisme, c'est un gros mot ad d-nini, bon, impossible zeɛma ad tessufɣeḍ yiwen si l'autisme, mais au moins ad t-id-terr cwiṭ ar ɣur-s, ad t-id-tessufeɣ si la bulle-nni-ines. Ad t-id-teffeɣ si la bulle-nni construit akkenni. Dinna, ilaq seg wasmi meẓẓi, tlaq lemɛawna daɣen. D acu tebɣiḍ tura, Nadia? D acu tebɣiḍ ad yi-tpoziḍ la question? Wellah, a Dalila, teṭṭfeḍ-iyi asteqsi-nni, d wagi bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, donc ad ɛiwdeɣ une autre question, d tagi bɣiɣ ad m-d-iniɣ ay adra, yessetma-m, tawacult-im, tekkseḍ-iyi-tt. Maɛlic, ad ɛeddiɣ s asteqsi nniḍen a Dalila. Am akken i kem-ẓriɣ ḥnineḍ. Nqeṣṣer ilindi, ilindi kan i kem-ssneɣ, cukkeɣ a Dalila, nemlal-d akka di tegnatin imuḍan et tout. Newwi-d akka des sujets, ẓriɣ amek ḥnineḍ, ẓriɣ amek tettɛawaneḍ. Ay adra, segmi yehlek akka mmi-m, i tettḥulfuḍ mliḥ s lɣaci, neɣ seg zik yakan akka i tettwaxdameḍ? Atni-d, muqel, netturebba-d abrid-nni-nneɣ. Neqqar-as abrid n Tɛacurt At Musa, ad tt-irḥem Rebbi. Nanna Tɛacurt. Abrid-nni nekker-d akk c'est des fils, des enfants d'immigrés. Ihi, setti Malika, Faṭima Belqasem Muḥend, Naɛima, nekkni nekker-d akk c'est des enfants d'immigrés. Skif i nekker-d akk s uɛiwen. Nettemɛawan akk wway-gar-anteɣ. Ulac, par exemple, nekkni dinna ad teḥliǧ tmeṭṭut lḥaǧa ad as-ixaṣ. Ɣas ulac irgazen. Arrac yellan dinna, arraw n Muḥemmed Ḥamid. Wigad-nni, nekkini aql-i, yak mačči d gma neɣ kra, neɣ kra, deg umandin deg-neɣ. Skif i nekker-d kan akken s uɛiwen. Ulac wagi-inu neɣ mačči inu, ad nesɛu yiwen n ssiru, ad t-swen akk warrac n lǧiran-nni mi helken. Aqcic ixuṣṣen, skif i slament-aɣ akken tyemmatin-nneɣ dinna. Mliḥ. Ulac tin ay yesɛun amḍiq ad twexxer tayeḍ. Nekker-d kan akken s uɛiwen. Nufa-d imawlan-nneɣ ttɛawanen, nkemmel akkenni. Dɣa neqqim kan akkenni. Mačči xaṭer le fait d Yani neɣ c'est avant Yani, wala yakk mi s-ɣreɣ din di l'étoile neɣ ma akkagi, ma yella wi yi-d-yessutren ur ttwexxireɣ ara. Si zik akkagi. Akka i d-tetturebba. D ayen lɛali, igerrez mi ara taf akka tameṭṭut tettɛawan, tameṭṭut tettḥulfu daɣen s wiyaḍ, d ayen igerrzen mliḥ. Dalila, d acu-t usirem-im ass-agi, ama i les autistes neɣ i tyemmatin-nsen, mačči d asirem. D acu-t wawal i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i les autistes neɣ i tyemmatin-nsen? Tiɣri neɣ awal. Muqel, atan terra-d fell-ak imi, tura am d-répondiɣ kan, walaɣ kan akka par hasard une petite question. Dinna teqqar tella mille et une formes d'autisme. Oui, il y a même wigad iḥercen mliḥ, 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 c'est des autistes. Qqaren-asen des autistes Asperger. Les mutafawwiqin akk ad ten-tafeḍ yesɛa 18 di l'école, ad tafeḍ yesɛa 18 di l'école, ça reste un autiste. Win yesɛan kra n les signes, ça reste un autiste. Qqaren-asen les autistes Asperger. Donc, ad nehder, ur d-nehder ara ɣef wigad yesɛan l'avenir. D-hedreɣ ɣef wigad yeẓran, iban yiwwas ad neǧḥen, ad neǧḥen. Nehder-d ɣef les autistes, agi msakit, meɛduren. Wigad-agi yesɛan tteqlaq. Wigad-agi i d-hedreɣ, ur d-hedreɣ ɣef les autistes Asperger. Wigad ibanen belli wigad-nni ad neǧḥen, ad neǧḥen. Ad s-iniɣ i tyemmat llan les facteurs yettagravin l'autisme. Yella yiwen n lfacteur d winna yakk ukuku i d-yinɣan. Les tablettes. Les tablettes akked yiwen n dessin animé akkenni yeffeɣ-d di tmurt ṭuyur lǧenna. Iṭeyyer akk lmux i warrac. Iṭeyyer-asen akk lmux i warrac. Uɣalen akk warrac ad heddren akk s taɛrabt. Uɣalen akk warrac ad ttɛawaden la même chose. Ad sen-thedreḍ des choses ur d-répondin ara. Les tablettes, ils absorbent lmux n warrac, ad taweḍ akka yettḥelliq, ad yettḥeqqiq kan akkagi deg winnat-nni. Ad taweḍ yeswa yakk lmux n warrac. Ha-t-an d acu-t les facteurs yettagravin l'autisme. Ma yefka-d Rebbi aqcic yesɛa leɛqel, ttekksent-asent les tablettes-agi d winnat-agi. Muqel ad d-iniɣ ahaqel yiwet daɣen n tɣawsa, yiwet n lḥaǧa. Ahaqel ay tesneqdent tyemmatin. Les films, kksen leɛqel i tyemmatin, les films n Turk. Kksen leɛqel i tyemmatin, ulac la ccɣel neɣ si la série ɣer tayeḍ. Ad kent-d-ḥkuɣ deg le confinement. Wellah ad kent-id-ḥkuɣ tagi amek ẓriɣ belli ttabṣurbin. Deg le confinement-nni, qqimeɣ kan akka d, tessawel-iyi-d Naṣir, neɣ tenna-k nɣa weltma, ad m-d-fkeɣ yiwet n la série n zzit. Lfilm n Turk. Ɛni xeddmeɣ ccɣel? Anga ddiɣ kan d aportable, anga ddiɣ d aportable, nniɣ-as d imi d-rewcent akk ziɣen a tlawin. Akkenni, nniɣ-as a Naṣir, ad ṣṣutiɣ, ad ṣṣutiɣ les épisodes, tugi akk ad tekfu la série-nni. Tɛedda 300 ulac, tɛedda 400 ulac, ɣef ssaɛtin ur ṭṭiseɣ ara, ɣef lweḥda atan kkreɣ, ṣṣbeḥ zik ɣef lxemsa atan kkreɣ akken ad nzeɣ. Nniɣ-as ɛad ay arrac msakit. Ha-t-an. Yessefra ɣef warraw-nsent, yessefra ɣef lecɣal-nsent, ayen ad fkent akken i les séries-nni hindu neɣ les séries n Turk-nni, ad fkent i warraw-agi-nsent. Axaṭer tura atan l'autisme yettuɣal, ad d-nini, c'est un handicap du siècle, xaṭer nekk ur d-qqareɣ ara c'est une maladie. L'autisme, c'est un handicap du siècle, atan ay yettimɣur. C'est pas une maladie. Ayen iɛeddan ulac-iten akk, ur ten-nettwali wara yakk. J'en suis sûre, ula di lvillage-nneɣ llan. J'en suis sûre. Nekkini ɣas akka ur d-mlaleɣ ara, mais ẓriɣ belli llan. Ilaq tura tiyemmatin, a taɛzizt-iw, tiyemmatin, ilaq ad as-nebdunt zik. Tin iwalan kan akka, yebda yettwala tcukk di mmi-s akka, ad truḥ ad tconsulti. Ad truḥ ad tconsulti daya. Direct ad truḥ ad tawi sa spécialiste, sa psychologue, sa psychiatre, sa pédopsychiatre. Umbeɛd ad tebdu les démarches, l'orthophoniste ad tebdu yakk. Llant kra n leḥwayeǧ ad tent-texdem nettat s ufus-is, am la motricité. Nettat ad ten-ixemmen s ufus-is. Au lieu ad yecɣel iman-is ad ixeddem dessiner akka, ad s-tefk ad yefru rruz d leɛdes. Ad s-tefk ad d-teddem deux assiettes ad tent-yefru. Akken ad yekkes les stéréotypes-nni. S wagi i ilaq ad tekkes les stéréotypes. Ma s-tefk i mmi-s ad yefru, ma s-tefk i mmi-s ad yexdem, ad yessekcem les lacets i ssebbaḍ. Tigad-agi yakk c'est des activités. Le sujet-agi meqqer mliḥ a taɛzizt. Ṣafi, tura aql lɣaci ad qqaren ad ruḥen. Mais la, zemrent s les moyens de bord akken qqaren akkenni, ad ɛiwnent arraw-nsent. Ad d-fkeɣ kan un exemple akkagi n tferciḍin n tjeɣlin nesɛa-tent akk. Bac akken ad d-terrem, c'est une activité, ad tsemmi, même ad yefru leɛdes d lḥemmeṣ, c'est une activité. Ad s-tefk ad d-teddem tibṣlin, ad tesxelṭ lebṣel, ifelfel, ad d-teddem lfakya, wagi pour un certain âge, 6 snin ad d-nini. Ad s-tini d acu i ilaq ad greɣ di tḍebsit-agi, d acu i ilaq ad ffreɣ. Akken ad yefren gar, ad yexdem la différence gar lfakya yakk d lxeḍra. Ad d-teddem, par exemple, ad d-ters lxeḍra, ad d-ternu, ad d-ters abali à côté. Mula wagi akk, mu tesɛi wara s wacu ad tessexdem mmi-s. Ay abali-nni, c'est un intrus. Ilaq ara ad yili di lxeḍra, ilaq ad t-id-yekkes. Des choses simples am tigad-agi, tezmer ad s-tesseɛlem i mmi-s. Axaṭer les autistes, ala ayen ad tger deg uqerruy-nsen. Ɣur-sen abali-agi, nniɣ-am-d a memmi, ɣur-s tura c'est un cheval. Alors que yezmer ad iwali le cheval, ad t-iwali akka deg winat-nni, ad t-iwali di la photo, mais ini ça c'est un cheval. Mais netta pour fabriquer un cheval, ad yettaker i yiceqciren. Tu vois un peu, llant kra n les choses tzemreḍ facilement ad txedmeḍ. Ad d-tekker ccɣel muqel, ad s-tiniḍ belli ad xedmeɣ ccɣel, ad ssirdeɣ, ad xedmeɣ, ad qedceɣ. Ccɣel n wass-a d win uzekka, d win slazekka, d win akkin. Au lieu ad d-tekkreḍ ɣef 8 weltma, mais généralement les autistes ur gganen ara. Au lieu ad d-tekkreḍ ɣef 8, kker-d mi d-yekker ɣef 7. Ad tesɛeddiḍ lweqt-im ssaɛa-nni akk ad tmuqleḍ d acu ad s-txedmeḍ, d acu i ilaq ad s-txedmeḍ. Umbeɛd ini-as i gma-s, ma yesɛa tlata watmaten-is, ad s-tiniḍ awi tamɛasit a mmi deg uzrug, c'est ce que je fais. Nekkini ad yeqqar a yemma, wellah, ad s-iniɣ a mmi, arwaḥ, sufeɣ-iyi gma-k, ad k-xellṣeɣ. Yeqqar-d a yemma ur yettxelliṣ ara, nniɣ-as non, pour moi, tura pour le moment, ur k-terri wara tmara, d nekk i d yemma-s. Wellah, ad t-xellṣeɣ, ad s-iniɣ ruḥ a mmi sufeɣ-iyi-t. Nekkini ad yethedden lmux-iw ad ẓreɣ belli ar gma-s i yella, iruḥ yeffeɣ yexdem une activité. Dinna, di l'étoile nesɛa, nesɛa ad ssufɣem arrac. Acu ad xayet leɛraḍ ar point, ma mazal-it kan akken am zik, ulac leḥcic am winna, atan tteffɣent akk tlawin s aḥerrac. Ḥerrac, ma ḥerrac. Tella tisegzut, la verdure daɣen tessifsus allaɣ. Ad ten-awint, ad ten-awint au contact des animaux. Ad ten-awint ad xedment, ma ilaq ad tezmer ad d-tawi awtul s axxam ad t-id-tawi. Ad d-tawi amcic s axxam ad t-id-tawi, mačči amcic ilaq ad tɛass umcic ad yizdig, ad t-id-tawi s axxam, ad t-tawi ɣer tɣeṭṭen, ad t-tawi ɣer lmal, ad t-tawi yakk ar wigad-agi ad yexdem dinna aɛawdiw. Aɛawdiw dɣa surtout qqaren-am ttconnectin mliḥ les autistes akked les animaux. Oui, les animaux nnan-am lhan mliḥ mliḥ. Nekk d acu sɛiɣ d acu zemreɣ ad xedmeɣ, Allah ɣaleb, mi ixeddem lpuni, mi ttawiɣ-t ixeddem aɛawdiw. Aɛawed, ttɛawanen-ten mliḥ ad développer. Tura, ncallah, ya Rebbi, ana, la pâte à modeler qbel ad ttuɣ, ɣef la motricité ɣef ifassen. Neɣ ay deg sujet-agi. Ɣef la pâte à modeler, la pâte à modeler, tzemreḍ même ad tt-txedmeḍ deg uxxam, arekti. Arekti. Arekti, s tin i ad nruḥ ad nexdem arekti. Nekk ass-agi d acu xedmeɣ d warrac-nni? Wellah lɛaḍim, nniɣ-as ad nexdem des parures, zeɛma les bijoux. Eh ben, ddmeɣ-d, xedmeɣ di sin, akkagi, ddmeɣ-d arekti-nni, xelṭeɣ-as le colorant, ɣas ulac la pâte à modeler, xedmeɣ-as le colorant, umbeɛd nxeddem tiɛeqqucin, ad tent-nessers ɣef yezraren-nni, ferḥen akk, c'est une activité. Qqimen pendant, axaṭer ur tezmireḍ ad teqqimeḍ yid-sen aṭas, pendant, ad d-nini une demi-heure, nexdem les parures. Nexdem zeɛma les parures, les bougies. Uɣen-iyi akk, a Dalila, on va se marier, on va se marier. Qqnen-iyi akk les bagues-nni xedmen akki. Ça, c'est une activité. Ça, sɛant akk tlawin deg uxxam. Arekti nesɛa-t irkul. Llant des choses ad txedmeḍ akka, rwaḥ, daɣen le langage. Wagi fi yeččur wul-iw, nniɣ-as ad t-id-iniɣ. Langage. Ur ilaq ara ad xedment i warraw-nsent des phrases. Mačči des phrases timeqqranin, des mots clés. Des mots clés kan i ilaqen. Wigad ixuṣṣen langage, wigad ur iheddren ara mliḥ, des mots clés. Aman, mi hwa-yas papa, c'est pas grave, aɣrum akken neqqar akken zik. Akken-nni déjà ad fehmen. Petit à petit, ma tenniḍ-as arwaḥ ar dagi, ad teččeḍ aɣrum, ur teččiḍ ara, telluẓeḍ. Impossible, ad yedéconnecti tout de suite. Netta déjà ad ten-yeḥfeḍ akkenni. Nekk, mmi, il fait pas de phrase, ur ixeddem ara akk les phrases-nni. Mais kullec s les mots. Doudou, de l'eau, du pain. Ad am-d-yini ayen iḥemmel akkenni, ad am-t-id-yini yakk, ad t-id-yexdem. Chocolat, yakk. Am-yini se promener, ad tessufɣeḍ. Que des mots clés, que des mots clés kan akkagi i ilaq, akken petit à petit, ad tezmer amek ara s-texdem. Amek ara ad tekkes kan ɛuɛuc, xuxuc, duduc, axaṭer wigad-agi, asma ten-iɣar, asma ara yekcem dans un centre neɣ kra neɣ kra, mačči les mêmes mots i nettutilizi nekkni, ttutilizin wiyaḍ. Ad tutilizi les mots n ṣṣeḥ. Ad tutilizi les mots n ṣṣeḥ kan akkagi i ilaqen. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teccucfeḍ, ad teṭṭseḍ, ad teffɣeḍ. Au fait, on n'a pas besoin de phrases, on n'a pas besoin de phrases, on a besoin des mots clés kan akka. Imeslayen kan. Tella daɣen, mus yettaɣ ara awal, tella une méthode. Dalila, maɛlic. Ruḥ kemmel. D acu teqqareḍ a Nadia? Nniɣ-am, tella une méthode, qqaren-as la méthode ABA. La méthode ABA, ad tmuqlemt sur internet, ad tafemt ABA, c'est une méthode américaine. Ɣef le comportement, d tin i yettitudyin le comportement d'un autiste. Tinna, elle est basée sur le dressage. Am akken d aḥrab, am akken ad tḥarbeḍ. Nekk, je suis contre un petit peu, mais ça marche. On n'a pas le choix. La méthode-agi, am akken ad tedrisiḍ ḥaca-tkent aydi neɣ amcic. Arwaḥ ar dagi, mi d-iruḥ ad as-tefkeḍ ayen iḥemmel. Ya ad teɣreḍ, arwaḥ wigad yellan, wigad yelli dans l'apprentissage, mi yeɣra ad t-récompensiḍ. Il est basé sur la récompense. Mačči amek i s-qqaren, mačči lhadiya, amek akken asma mi yexdem lḥaǧa lɛebd ad t-récompensiḍ. Amek i s-qqaren akken s taɛrabt. Asma, par exemple, ad txedmeḍ, ad tdemandiḍ. Ha-tt-an, sur lmukafa'a, sur la récompense. Ad s-tefkeḍ i uqcic, ad s-tiniḍ, ha-tt-a, ad d-theggiḍ, par exemple, d acu iḥemmel. Nekk yani mi mecṭuḥ, c'était des chips. Tura tani beddel-d Coca. Ad ddmeḍ ayen iḥemmel, ad s-tiniḍ, par exemple, xdem-iyi-d wagi, ad k-fkeɣ wa. Ma ur t-id-yexdim ara, ur t-ixeddem ara. Ur s-t-tettakeḍ ara. Lukan ad yemmet, ur s-t-tettakeḍ ara. Ḥaca ma yexdem-am-d lḥaǧa-nni. Umbeɛd ad s-txedmeḍ akken une fois, s-txedmeḍ akken deux fois, la troisième fois ad tt-id-yexdem. Fiḥel akk ma t-récompensiḍ. Kan akken, malheureusement, lmukafa'a-agi tetteddu, axaṭer chaque jour tella une autre chose. Par exemple, ass-nni ma ur txedmeḍ ara, ma ur tbecceḍ ara deg tserwalt-ik, ad k-fkeɣ wagi. Ass-agi am ibecc, azekka-nni ad yettru, azekka-nni ad yettru, ad yuɣal ur yettbeccic ara. Ad teččeḍ wagi, ma ur teččiḍ ara, ur k-ttakeɣ ara. Anef-as ad yettru, tteqraḥen iqerray, axaṭer, à un moment, un autiste ad yessufuɣ des sons aigus. Ṣṣdeɛ ad ixdem akkagi, tkeččem direct aqerru, neqqent lmux. Tigad-agi yakk, petit à petit, s wannect-a ara s-tekkseḍ. Daɣen ad d-iniɣ juste une chose a Nadia. Ma d-iruḥ akken ad yettumbiti, ad yettumbiti yemma-s, ad s-d-yettɛawad, ad s-d-yettɛawad, ad s-d-yettɛawad, ad s-d-yettɛawad. Elle ferme les yeux. Ad teqfel allen-is akkagi, ad t-inyuri. Tagi c'est une expérience xedmeɣ nekkini i mmi, i xedmeɣ tura di lakul. Ad teqfel allen-is, ad t-inyuri yakk, ma d-iruḥ akken d'ailleurs arrac normal, ma t-inyuri-ten, ad s-tiniḍ i mmi, ur yi-d-ttlaɛi wara ad yemmet. Nekdeb neɣ ala? Jerreb-itt, ini-as i mmi, ur yi-d-ttlaɛi wara, wigad yesɛa, wigad yellan normal, ad s-tiniḍ ɣur-k ad d-neṭqeḍ yid-i, ad tafeḍ yemmut, ad tafeḍ yettergigi. Wagi pareil. Nekkini ad d-iruḥ ɣur-i umbita, ad beddeɣ akka s ṣṣnam, ad qefleɣ aniwa, mama mu, mama mu, mama mu, meskin ad iruḥ. Ad yeǧǧ ad iruḥ akkenni yakk, nekk ad d-ldiɣ akka tiṭ-iw, ad yuɣal kan ad tt-qefleɣ. Mbeɛd dayen, yeẓra belli ilaq ara t-inyuri. Daɣenni, tella une autre méthode bac akken ad teskalmi, wagi xeddmen-tt medden i les bébés mliḥ. Tu reproduis les sons d-ixeddem. Ad tettɛanadeḍ d acu d-yeqqar. Par exemple, ad ixeddmen des sons, llan wigi ad ixeddmen des sons aigus, akkagi, ad txedmeḍ pareil, ad txedmeḍ les sons-nni-ines, ad t-id-tɛandeḍ. Ttɣaccan, ttɣaccan ad ten-tɛandeḍ. Les autistes ttɣaccan akk ad ten-tɛandeḍ. Ad yeḥbes. Safi, akken ad yeḥbes. Même di lakul. Tu reproduis, akka tini, ur ẓriɣ ara dinna ma llant tigad yettɣimin, ixeddmen d les handicapés. Ma yezɛef, ur sɛin d acu ilaq ara ad t-contrarier, neɣ ad s-tini akkagi, ala, ad txedmeḍ, neɣ ad s-tanef ad yekkalmi, ad t-ignorer, ad t-ignorer complètement, ad yuɣal weḥd-s. Ttcinin msakit akken lɛebd ad ur ihedder ara yid-sen, neɣ ad ten-ignorer, surtout la façon de fermer les yeux, akkagi, ad s-txedmeḍ akka i wallen dayen. Tenti d les deux choses, daɣen tu reproduis le son i d-xeddmen akken. Ayen i d-ixeddem akken ad t-id-tɛawadeḍ, ma i d-ixeddem akken les sons aigus-nni, neɣ ma m-d-iqqar ad iruḥ, par exemple, am yeqqar, xaṭer ur tt-ttixxiren ara, awi-d les chips, les chips, les chips, kemmini qqar-it-id, les chips, les chips, les chips, ad yerwel. Ha-t-an a Nadia d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Aṭas n leḥwayeǧ i ilaq, ma le sujet-agi meqqer, nekk yeččur wul-iw, ṣafi tsemmaḍ-iyi-d anga i ilaq. Acu am d-iniɣ, a Dalila, lhan tikwal imeṭṭawen, neqqar-as d, amek ad d-iniḍ, d tarda n wallen, d tarda n wulawen. Ncallah ad yuɣal d lfuruḥ irkul ar zdat, a Dalila. Zemreɣ ad m-fkeɣ une question, ma tebɣiḍ ad d-terreḍ fell-as, tebɣiḍ xaṭi. Ad m-fkeɣ une question, tebɣiḍ ad d-terreḍ fell-as, tebɣiḍ xaṭi. Ah, nekkini, y a pas de tabou. Nekkini, anɛam. Est-ce que teḍra-yam neɣ tḍerru-yam aṭas n tikkal, ad theddreḍ kan kemm d yiman-im, ad twaliḍ belli yiwen ur kem-ifehhem akk di ddunit? Ça t'est arrivé déjà? Ad teqqimeḍ akka d yiman-im, yiwen akk ur kem-id-yefhim di ddunit? Bien sûr. Bien sûr, wagi iḍerren ad truḥeḍ, teḍra-yi acḥal tikwal. Teḍra-yi ad tuɣaleḍ, kemmini tu es convaincu belli tesɛiḍ lḥeqq, lɣaci ur kem-id-fehmen ara. Voilà. Y a pas que ça. Y a pas que ça. Tu culpabilises les mamans, msakit, ad s-inint anga, où est-ce que j'ai raté l'éducation n mmi? Qu'est-ce que j'ai pas fait bien? D acu xdimeɣ ara n wayen lɛali ahaqel? Ad tesculpabilisiḍ aṭas, ad teqqimeḍ ad txemmeḍ, yezmer ahaqel deg wacu i ɣelṭeɣ. Le regard des gens, le regard n lɣaci daɣenni. Voilà. Atan, wissen d acu texdem i Rebbi. Wissen d acu texdem i Rebbi. Wissen d wacu texdem, d acu texdem n wayen n diri. Le regard des autres. Semḥ-iyi, Dalila, justement, nniɣ-am, tebdiḍ début l'introduction. D la société-nneɣ i ɣ-yettkemmilen, nettagad ad nehlek. Nettagad ad nehlek neɣ ad helken warraw-nneɣ, deg ddra la société. Tuɣal, amek ad d-yini, on est condamné par la société. Ma thelkeḍ atan txedmeḍ kra, ma temmuteḍ atan txedmeḍ kra. Ladɣa kra dagi akk d lmektub n Rebbi i t-id-yettaken. I wigad lɛali, i wigad n diri. Ah. Yenna-yam lemtel-nni, yenna-yam, amek akken, d lemrad n Rebbi, neɣ ya d lɛebd i tt-ixedmen, neɣ d lemrad n Rebbi. Kemmini Rebbi ahaqel yekteb-am annect-agi, lɛibad ad tetten deg uqerruy-im. Tfehmeḍ? Lɛibad ad tetten. Muqel. Nekkini asmi décidiɣ ad hedreɣ ɣef mmi, nniɣ-as, anɛam? Ur sliɣ ara ya Nadia. Tuɣeḍ-tent ar daxel, ad ternuḍ lɣaci ad kem-stufin. Ha-t-an. Ad tt-iwqeɛ tihenna yedɛa-yas wagi, wihenna yexdem-as akka wagi, d ayen i texdem, wissen d acu texdem i Rebbi. Teẓriḍ? Voilà. Nekkini d acu s-qqareɣ, d acu, win ay ihedren akkagi. Ah, kul yiwen d acu ara d-yeǧǧ, d acu ad d-iɣenni uqerruy-is. Nniɣ-as nekkini, d acu s-ttarraɣ i wigad i yi-d-iheddren akkagi. Yeɛni leɛmer d-yeffiɣ, nekki nniɣ-as, teẓriḍ, nniɣ-as, nekkini qqareɣ-as i lɛebd-agi i yi-d-yinin akka s wumi yedɛan. Nniɣ-as belli kemmini neɣ keččini i yettxemmimen akkagi tɣaḍeḍ-iyi. Axaṭer Rebbi, ça veut dire Rebbi ur k-yefki wara lmux. Tfehmeḍ? Ça veut dire Rebbi aḥlil, d netta i aḥlil, mačči d nekk. Wigad-agi qqaren-asen medden. Aḥlil. S teqbaylit neqqar jehlen. Jehlen. Neqqar s teqbaylit yejhel. Acu? Yenna-yam yernu, nekk asmi d-xedmeɣ le premier live-nni, nniɣ-as win as-yinin aḥlil, ad fell-as iḥun. Win as-yinin attan, ah, aql-i la wis yedɛan kama tudin tudan. C'est tout. Akken txedmeḍ kan ad k-yuɣal. Rjut, ma ur tesɛiḍ ara kečč, rjut deg mmi-k, deg mmi-k n mmi-k, deg mmi-k n yelli-k. Axaṭer c'est un handicap qui évolue. Tura ilaq bnadem ad as-ixemmem, as-yini, ya Rebbi yefka-yi-d, yefka-yi-d, yerna ad kent-d-iniɣ ṣṣeḥ. Wellah. Yani c'est mon porte-bonheur. Deg wasmi d-ilul. Deg wasmi d-ilul, ḥaca yesseddaw-iyi ɣer zdat. Axaṭer mes projets yakk ttruḥun selon Yani. Comme beqquɣ ad s-xedmeɣ ala ayen lɛali, kra yiwḍeɣ, yakk akkagi, kra ara awḍeɣ, kra yiwḍeɣ, que ça soit di lxedma, nekk xedmeɣ juriste, uɣaleɣ lxedma-yagi tura nekkini, ur ḥemmleɣ ara akk d acu xeddmeɣ zik, tura ma nniɣ-am a yelli ad tedduɣ ɣer lxedma s lferḥ. Lxedma i ara txedmeḍ, ad trebḥeḍ idrimen, ad ternuḍ lḥasanat. Xaṭer lṭufanat am arrac am wigad-agi, tni-d lmalaykat. Voilà. Ur ttḍurrun, ur sɛin d acu xedmen. Safi trebḥeḍ deux choses. Ad trebḥeḍ ddunit, terniḍ laxert. Ad trebḥeḍ, ad ternuḍ, wellah. Wellah a Nadia, ad tedduɣ, mi d-qqimeɣ deg uxxam, i ttipuiziɣ. Après le week-end ad twaliḍ aniwa akka. Ma mi ruḥeɣ ɣer lxedma, wellah ad iliɣ ɛyiɣ, ad iliɣ ur ṭṭiseɣ ara ad awḍeɣ ɣer lxedma, ad s-tiniḍ wissen d lmazut i yi-terriḍ. Ur ttɣimiɣ ara yakk, axaṭer c'est des enfants qui te demandent amek ara txedmeḍ, ilaq ad tiliḍ tout le temps yid-sen. Ma d-awḍeɣ s axxam, ad d-ires ɛeggu, ma dinna ur s-ttḥussuɣ ara akk i ɛeggu yakk. Amer ttafeɣ ula d les vacances ulac, ulac-it. Yakk kra i xedmeɣ, kra zeɛma i yiwḍeɣ akka ɣur-s si grâce à Yani. Kra xedmeɣ akk si grâce à Yani. Ur d-qqareɣ, s wacu nekkini s wacu ttlumuɣ d ṣṣeḥ, d acu ttxemmimeɣ? D acu i aql akka yakk i ttxemmiment tyemmatin, akk akkagi yakk qqarent-as, lukan yella kra i yi-yaɣen. Lukan yella kra i yi-yaɣen, ha-t-a d acu s-qqareɣ. Zik, un moment nekkini, muqlemt tilawin tigad-agi d-yettmuqulen akkagi, ilaq ad hedrent. Ur ttgardint ara kulci i yiman-nsent. Dinna ulac apsikuluг, tella teḥbibt-im. Ur tebɣiḍ ara ad tqerḥeḍ imawlan-im, nekkini généralement heddreɣ ara yessetma, heddreɣ ara i wat wexxam-nneɣ. Ils ressentent déjà d acu ttressenteɣ, bla ma hedreɣ-asen, ẓran amek lliɣ. Yiwwas yemma tenna-yi-d une phrase, tenna-k neɣ a yelli lukan d ayen ara m-kkseɣ. La phrase-agi teswa-yi acḥal. Teɛqel. Atmaten-iw ad d-ssiwlen, mačči fiḥel akk ma ssawleɣ-d, ad ssiwleɣ a gma, ad ssiwleɣ a Ɛumar, neɣ ad ssiwleɣ a Karim, neɣ a Ǧamal, neɣ wi a weltma. Ad ssiwleɣ, ad s-iniɣ, arwaḥ atan Yani yeḥlaǧ akkagi akken ma llan. Ilaq lemɛawna psychologique. Ilaq, neɣ mulac ula nettat ad tedderwec. Ilaq uɛiwen, ilaq Swaswa. Talwest, ma tella telwest, ilaq ad tefhem tameṭṭut n gma-s-nni, ma tella temɣart, ilaq ad tefhem tislit-is. Ma tella, wigad-agi akk, ilaq ad ɛiwnen tameṭṭut-nni. Neɣ mulac d tidderwect. Neɣ mulac ur tettlaḥaq ara mmi-s-nni. Les autistes, am d-iniɣ ṣṣeḥ, ttekksen tazmert. Weɛren. Weɛren, ɣas ur wɛiren ara physiquement, mais le comportement-nsen yewɛer. Safi, xerṣum ilaq aɛiwen psychologique i tyemmat-nni. Ula d baba-s, ula d baba-s, am d-iniɣ ṣṣeḥ, daɣen ilaq uɛiwen. Nekk am d-iniɣ ṣṣeḥ, lḥemdullah ya Rebbi. Bien sûr, deg wasmi i d-yimɣur akka Yani, deg wasmi nehder, nxemmem carte sur table, ur yesɛi tifɣiwin, ur yesɛi leqhawi, ur yesɛi asehar berra. Netta ad d-yekcem ad ilati d Rayan d Laetitia, nekkini ad latiɣ d Yani. Deg wasmi nemtafaq, nniɣ-as nekkini wigad-agi, ḥaca ma yella kra i d-ḍelben kan akka n wayen ibanen. Nniɣ-as le reste akk, kečč d wagi, nekk d wa. Hatta. Ad sen-xedmen kan ayen bɣan akk, win ijerrben les moyens ktar, da d-heddreɣ ɣef les moyens udabu neɣ kra neɣ kra. Anga ara ffɣen, ur ten-ttaǧǧan ara deg uxxam, mačči ad ten-ttaǧǧan kan deg uxxam neɣ kra neɣ kra, wagi jamais. Win ur yeqbilen ara mmi, win ur yeqbilen ara mmi, win ara ccasiɣ akk si lḥayat-iw, ad t-ssufɣeɣ akk si ddunit-iw. Ah, win yeddiranji mmi, win yeddiranji mmi, nekkini yeddiranji-yi kter, ad t-stixreɣ akk sɣur-i akk. Tasa n tyemmat a Dalila, win ijerrben tasa ad yensa anda nensa. Akka i qqaren Leqbayel. D aya. D aya, ilaq, lḥaṣul ad asent-yefk Rebbi akk tazmert n tzemmurt. Yefka-am ul i kemmini. Dalila, d acu tessarameḍ ass-agi akk i les autistes neɣ i yimuḍan neɣ acu tessarameḍ? D acu ssarameɣ, d acu bɣiɣ, bɣiɣ un centre de loisirs dinna di l'Étoile. C'est un projet nekkini demandiɣ i lmir. Demandiɣ-as, mačči lmir Qasi Yidir, lmir avant. Ssawleɣ-as, nniɣ-as voilà, nniɣ-as je cherche un local. Nniɣ-as ǧab-iyi-d un local. Nniɣ-as ad ldiɣ un centre de loisirs i warrac les autistes n l'Étoile neɣ ad d-nini ula d Mayu. Nniɣ-as ldi-yi, efk-iyi un local. Nniɣ-as llebsa sɣur-i. Nniɣ-as, imir-nni ur d-banen ara yakk tigad-agi yeɣran akka les psychologues dinna, ur d-banent ara, asmi s-nniɣ nekkini. Nniɣ-as local sɣur-i. Nniɣ-as lqecc n warrac sɣur-i. Nniɣ-as nekkini ad ixedmen akk i local-nni. Nniɣ-as les jouets sɣur-i. Nniɣ-as ḥaca d acu la participation n lexlaṣ n tigad ay ixedmen. Ad tili cwiṭ la participation n les parents, axaṭer llan les parents n wigad yesɛan, les parents des enfants autistes qui travaillent. Ça veut dire ils peuvent contribuer un petit peu. Nniɣ-as le matériel akk, nekkini ad t-in-yefken sya. Nniɣ-as s'il le faut, xedmeɣ des déplacements ad nettruḥu. Mačči xaṭer dans le but de l'économie ttnadiɣ neɣ ad investiɣ. Non. Nniɣ-as mačči xaṭer, nniɣ-as kkes akk uqerruy-ik idrimen, lḥaǧa zeɛma belli nekkini ad ruḥeɣ ad rebḥeɣ idrimen ɛla ḥsab n warrac. Nniɣ-as non. Nniɣ-as un centre de loisirs. Juste ad xellṣent tixeddamin-nni. Nniɣ-as yernu nekkini je vais contribuer. Nniɣ-as ǧab-iyi-d local. Sers, muqel, netta ur yessers ara yerwa deg-i taḍsa. Justement. Anɛam. Atan aɣer-d kan les commentaires, ak qqaren lire les commentaires, aɣer-d kan kra ma yella d acu twalaḍ zdat-m kan, répondi. Nekk ttalin ttadren les commentaires, semḥet-iyi ma yella d acu twalaḍ. Tagi meskint a weltma-k, talmat-agi ad teqqar, j'ai un enfant, sekreɣ-t-id weḥd-i. Ad kem-iɛin Rebbi a taɛzizt, mais bon, weḥd-m ur tzemreḍ ara, ilaq ad tzemreḍ. Ça dépend le degré d'autisme-ines, lumeɛna ilaq a taɛzizt-iw ad kem-iɛiwnen. Il faut que tu essayes de parler xer mi hwa-yas i tǧaret-im, i tmeddakelt-im. Weḥd-m, c'est pas facile. Uswi d-iqqaren akka ممكن تحكي بالعربية. ممكن أتكلم بالعربية، oui, نهدر العربية الفصحى الدارجة tin i m-yehwan. Maɛlic. Ad kem-iɛin Rebbi. Bon, d acu d-yexdem wagi Freedom, waqil i d-yenna lire les commentaires. Ma d yiwen iceggeɛ-iyi-d seg Lina Ǧamal, Ǧamal, ma telliḍ dagi, attan tagi teqqar, attan teqqar tagi, je suis prête à aider. D acu i d-teqqareḍ a Nadia? Nniɣ-am yessawel-iyi-d yiwen seg Lina, yenna-yi-d ula nekk sɛiɣ un autiste deg uxxam, yenna-k ma yella wamek ad wen-d-hedreɣ, cukkeɣ yebɣa ad d-yemmeslay. Maɛlic. Je pense Ǧamal i yisem-is, neɣ? Akken i m-yehwa tebɣiḍ ad ṭṭixreɣ nekkini a Nadia. Cukkeɣ muqel a Dalila, ad teṭṭixreḍ ad d-tuɣaleḍ après ma yella usteqsi-nneɣ. Ah, ruḥ, y a pas de souci. De toute façon, Dalila. Ok, sufeɣ-iyi-d kemmini. Teẓẓadeḍ gar, nniɣ-am teẓẓadeḍ gar wallen-nneɣ ass-agi, tessawḍeḍ tpartajiḍ-d iḥulfan-im akked tlawin, ahat yesɛan akka des autistes deg uxxam, tettruḍ-d ɣlayit imeṭṭawen-im fell-aneɣ. Lameɛna akka d aḥulfu n tyemmatin, am d-iniɣ ulac amdan ur nesɛi wara cwiṭ n uɣilif, ulac amdan ur yenneɣna wara wul-is ciṭṭuḥ. Meɛna d tagi d ddunit, ad tt-nɛic kan akken nufa, mačči akken nebɣa, Dalila. Je te souhaite un très bon courage. Ncallah, mmi-m, Juste une minute, ad d-rreɣ i yiwet dagi kan, Nadia. Muqel, neɣ a taɛzizt-iw, ad teqqar, s'il te plaît, ɣel-d mes messages. Muqel, atan nekkini, ma tebɣiḍ après, ayen i m-yehwan ay t-id-tpoziḍ comme question, ma tebɣiḍ en privé, ma tebɣiḍ ad yi-d-tessiwleḍ, y a pas de souci. Ihi yak, déconnecter-iyi kemmini a Nadia, j'arrive pas à me déconnecter. Ṣaḥit a Dalila, ruḥ di talwit, ṣaḥit a weltma. Tanemmirt aṭas, aṭas, i Dalila Ɛmaruc, neɣ weltma-tneɣ i d-yessawlen akka seg Fransa, tesɛa ula d nettat tanka akkagi autiste. Nenna-d, nniɣ-tt-id di tazwara, mazal ad tt-id-iniɣ tura, nuɣal nettagad ad nehlek deg ddra n la société, ɛǧaba, non uniquement nuɣ-iten, yerna tettagadeḍ tamuɣli n medden. Yettma ur nugad ara nḥass i yiman-nneɣ, yettma neqbel s tikci n Rebbi. D wagi nekk i bɣiɣ ad kkseɣ deg la société-nneɣ, alukan ad izmireɣ, alukan sɛiɣ un peu de pouvoir, neɣ ad kkseɣ lɛeqliyat-agi yeppirimin. Ad twaliḍ yiwen yuḍen parce que txedmeḍ-as lḥaǧa i Rebbi. Yiwen yemmut axaṭer yexdem. Ṣafi lmut-agi tettraǧu kan wigi ad t-ixedmen. Nessen lɣaci lɛali-ten mmuten, ayɣer? Ayɣer i k-yemmut walbeɛḍ parce que diri-k? Ayɣer thelkeḍ parce que txedmeḍ lḥaǧa n ccer? Alukan akkagi ihi, ẓriɣ ara nekkini d les mathématiques. Lehlak, lmut, ṣṣifa, adrim, wagi irkul d Rebbi i ten-id-yettakken, ma yefka-ten-id d lɛali, ma ur ten-id-yefki wara daɣen d lɛali, netta i yeẓran acimi. Ayɣer ad necciṭen? Yemma ass-agi tparalizi, ferḥeɣ imi tparalizi yemma. Ɣas ulamma tettruɣ tikwal. D acu ara teffeɣ ɣer berra? Ad d-tawi ala yenna-yas, tenna-yas, nniɣ-awen, a xuya akkagi tettwaɛzel yemma ɣef la société, c'est un plaisir. Ur d-tettawi ssiyat i leɛmer-is. Ur s-teqqar i yiwen ayɣer werraɣeḍ. Ur s-teqqar i yiwen ayɣer zeggaɣeḍ. Iḥemmel-itt Rebbi seg zik, ur tḥemmel ara lpulitik. Ass-agi tres mačči parce que texdem yemma lḥaǧa. Parce que yebɣa-yas Rebbi tparalizi. Lḥemdulillah, yefka-yas-t-id. Lḥemdulillah, tikci Rebbi ulac tarewla. Mais tzemreḍ ad twaliḍ le côté positif. Nettwali deg berra d acu iḍerrun. Tinna diri-tt, tinna tebra, tinna tejwej, tinna, quand même, ur keččem ara di aɛraḍ nnas, ur keččem ara deg wayen n diri. Yemma neqqar-as lḥemdulillah, nettat teqqar lḥemdulillah. Ad truḥeḍ ɣer yemma, as-tiniḍ ma labas, ad k-tini lḥemdulillah. On dirait d nettat i ileḥḥun. Tikwal as-iniɣ a yemma aql-i ça va pas, teqqar tleḥḥuḍ, teqqar ça va pas. I nekk d acu ara m-d-iniɣ, ad kalmiɣ direct. Nesɛa ayen lɛali di tudert. Ɣas ad k-d-yefk Rebbi lḥaǧa diri-tt, amen s lḥaǧa-nni lɛali i yellan sdeffir-s. كيف نرى الشوك في الورود ونعمى أن نرى فوقها الندى إكليلا. Ma yella wi yebɣan ad d-yali, ddunit, aṭas n uxemmem, aṭas n usebɛed n tmuɣli i ilaq i wakken ad nɛic d atmaten, ma ulac ad nemyučč, ad nemyučč wagar-aneɣ. Ma truḥeḍ s apsikulug tedrewceḍ, ma teqqimeḍ deg uxxam tedrewceḍ, ma tetteffɣeḍ tedrewceḍ, ma akken nexdem nedderwec, de toute façon. Donc, xdem ayen yellan fell-ak, twalaḍ mmi-k ça va pas, twalaḍ iman-ik ça va pas, ad ruḥeɣ s apsikulug, ixir drewceɣ. Ɣadi nedderwec, nedderwec, meqqar ad ruḥeɣ ad kkseɣ tidderwect-nni-inu. Ma truḥeḍ ad s-inin tinna xmas lakar ɣur-k ad taɣeḍ taderwict. D acu-tt tidderwect ɣur-neɣ? D kullec. Tidderwect ɣur-neɣ, tout le monde d aderwic, ulac akk wi iṣeḥḥan. Ɛad tinna tedderwec, ɛad winna yedderwec. Drewcen akk lɣaci. Yenna-tt-id uḥeddad n wawal, afiluẓuf Lewnis Ayt Mengellat, wi yebɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Wellah, wellah, wellah. A lukan ad nṣeggem akk iman-nneɣ, ad d-nnulfu une société kabyle à la hauteur. Ad nif irkel imdanen. A lukan ad nekkes aɛassi-agi nniɣen, tagi tejwej, tagi meskint yiwen waqcic, tagi ulac akk arrac, tagi ur tesɛi ara dderya, tagi werraɣet, tagi tehlek, tagi yebɣa-yas Rebbi. Anfet-asen, anfet-asen, ɛic tudert-ik, ayɣer ad ttɛiceɣ nekk i wiyaḍ? Ad ɛiceɣ tin-iw neɣ ad ɛiceɣ tin-nwen? Yal yiwen kan ad iɛic tudert-is, wi bɣan ad tṣeggem, iṣeggem iman-is. Ssarameɣ ad d-tali yid-neɣ yemma Kabyle. Anwa i drewcen ara deg-wen, leɛnaya Rebbi? Ayen txedmeḍ akken i tedrewceḍ, tedderwec tettaḍsa, tedderwec tettru, tedderwec tetteffeɣ, tedderwec teqqim. Acku tidderwect. Atan ɛerḍeɣ ad d-saliɣ yemma Kabyle, espérons ad yelḥu daɣen. Azul a Ḥebbu. Azul, mselxir. Labas? Ça va, ya wala. Ncedha-k, a yemma Kabyle. Kif kif, lɛer, kif kif. Lḥemdullah, tuɣalem-d la connexion, ussan-agi txuṣ. Lḥemdullah. Ass-agi am d-ssutreɣ a yemma Kabyle, ad ɣ-d-tawiḍ taɣect ilmend n wayagi nhedder akkagi. Ɣef lehlak, neɣ ɣef iḥulfan n tyemmat, twalaḍ tilin walaɣ-tt-id. Même nekk sɛiɣ weltma-agi ur thedder la, la. Ncallah afud igerrzen, Rebbi ṣṣeḥḥa-s. aṭas i yellan, kul yiwen amek, kul yiwen d acu, ɣef yemma, amek i as-iṭṭef afus, même nekkini sɛiɣ yemma kif kif, kul yiwen d acu. Fehmeɣ-kem-id, yemma Kabyle, ad ɣ-d-tawiḍ. Mṛeḥba s tikci Ṛebbi. Allô? Yemma Kabyle, awi-yaɣ-d akka cwiṭ n tezlit. Oui, selleɣ-am-d a yemma Kabyle. Ih, selleɣ-am-d. Mi d-tselleḍ a weltma? Selleɣ-am-d a yemma Kabyle. Nekkini ur d am-selleɣ ara, wallah ma d am-selleɣ. Balak ar ɣur-m. Nekkini selleɣ-am-d, ur ẓriɣ ara ma sellen-am-d wigi ɣ-d-yettwalin, tsellem-as-d? Tsellem-as-d neɣ? Yedem, ur sliɣ ara mliḥ, mais Ɣenni-d a yemma Kabyle, ɣenni-yaɣ-d tizlit, awi-yaɣ-d tizlit. Ur d-tsell ara yemma Kabyle, nekkni nsell-am-d mliḥ a yemma Kabyle, uɣal-d ma ulac, awi-yaɣ-d tizlit akka ɣef tasa n tyemmat, nenna-d ass-agi tiɣri n tyemmat, tiɣri n tyemmat, cukkeɣ tugar akk tiɣra n medden. Mi ara twaliḍ akka mmi-k, amer tettafeḍ ad d-yeffeɣ ur iban d acu, tezga-yas-d lḥaǧa d ugur. Akk ddunit-ik irkelli ad tuɣal ɣef mmi-k. D'ailleurs, d tagi i d-qqareɣ, la meilleure chanson pour moi, hein. La meilleure irkel des meilleures, Farid Ferragi. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad ifat lḥal. Baba-k yiwen mačči sin, yemma-k nniḍen ur d-tettlal. Ha-t-a, d tayemmat tudert-is irkel tcudd ɣer mmi-s, amer tettaf ad d-yifrir irkelli. Ass n wazekka ad d-ikker mmi-k, neɣ akken i d acu i txedmeḍ, neɣ ur k-yettlaɛi wara, neɣ ad ibeddel akk tamuɣli fell-ak, kečč i t-id-irebban s lḥif d wurrif. Ass n wazekka ad tmuquleḍ ma yi-d-yini mmi bonjour, neɣ ad yi-d-yessiwel di tilifun, neɣ i wakken ad s-cekkreɣ, ad s-iniɣ, ma yenna-yak-d un bonjour mmi-k, atan yexdem lḥaǧa superbe. Donc, bnadem daymen qqareɣ-d ilaq ad yessewseɛ tamuɣli-s. On est des passagers di ddunit, nɛedda-d kan, iɛedda-d yenna-d, ama sseɛd-is i win ay ixemmen lxir, ama sseɛd-is i win ad d-yeǧǧen awal lɛali, ama sseɛd-is i win ay yeẓẓun tagmat, ama sseɛd-is i win yesdukkulen, mačči i win ibeṭṭun. Yeggumma. Atan ggumman daɣen ad d-alin isawalen. Ggumman. Dommage, nniɣ-d ggumman ad d-alin. Ggumman. Waqila ad d-tuɣal yemma Kabyle, ncallah, nsell-akent-d i snat. Très bien. Sali-d a Massa, tura ad nwali ma yella ur d-tuli wara yemma Kabyle. Azul i tikkelt nniḍen a yemma Kabyle. Azul, la connexion i d-yettruḥun. Txuṣṣ. Mi tellam tesleḍ-iyi tura? Tesleḍ-iyi? Tura kiki d am-selleɣ. Fehmeḍ-iyi-d. Tizlit lɛali a yemma Kabyle. Ay, selleɣ-am-id. Ncallah, oui. Ruḥ. Di ddra imuḍinen-agi, ncallah ad ḥlun irkelli, kul yiwen ad s-d-ifk Rebbi ccfa sɣur-s. Ncallah. Ay itbir ar d ak-ceggɛeɣ, ruḥ awi-s. Mel-iyi-d ma deg ḥla, neɣ yekcem lehlak iɣes-is. Igzem-iyi di tasa. Ay ɣaḍi ur yufi iman-is. Mennaɣ ccfa imuḍinen, widak ur neẓri ddunit. Segmi d-lulen d lemḥayen, yewwi-ten dduḥ d twaɣit. Ddren ula d imawlan, ṣṣbeḥ ɣer-sen d tameddit. Ttawin kan lewhi s wallen, ttɛicin amzun di targit. Ay itbir ar d ak-ceggɛeɣ, ruḥ awi-d lexbar-is. Ẓer-it-id ma deg yeḥla, neɣ yekcem lehlak iɣes-is. Akka, ad sen-d-ifk Rebbi akk ccfa irkelli. Igerrez. Igerrez, aḥuddu aḥunnu fell-am a yemma Kabyle, tanemmirt. Allah yesselmek, Allah yesselmek. Kul yiwen ad d-ifk tazmert-is s wacu yezmer, s wacu, anam? Yella acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, neɣ? Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Aql-i deg lɣerba, ḍul leḥbab wer yelli. Ɣef lehlak i d-innulfan, yeɣli-d fell-aneɣ ur nebni. Tiwwura lbabur ɣelqent, ɣelqent ula ansi nɛeddi. Mennaɣ uqlen d ṭṭir ar yemma tt-id-iwali. Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Aql-i deg lɣerba, ḍul leḥbab-iw leqrar. Ɣef lehlak i d-yennulfan, ay atma ikfa ṣṣber. Tiwwura lbabur ɣelqent, ɣelqent fell-aneɣ tsekkeṛ. Mennaɣ uqlen d ṭṭir ar wid ɛzizen ad ten-iẓer. Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Allah s-inumen, s-inumen, qil-aɣ i wudem lmumen. Voilà. Am yeɛfu Rebbi a yemma Kabyle, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ssarameɣ ad tawḍeḍ akk ayen yebɣa wul-im a weltma. Ncallah, ncallah, ya Rebbi. Tanemmirt, ruḥ di talwit. Allah yesselmek. Ncallah a yemma Kabyle. Ncallah, ya Rebbi, ncallah, ṭṭalaben akk timɣarin ad d-uɣalent. Ncallah, a weltma, ad tent-id-nerr, ṣaḥit. Ncallah, ad kem-yaɛin Rebbi, ad kem-iseḥḥi Rebbi. Ṣaḥit a weltma, tanemmirt. Ṣaḥit. Ncallah, ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit. I yemma Kabyle, cukkeɣ ad d-rreɣ Ɛmaruc Dalila. Ad d-tefk akka awal n taggara, sɛiɣ ccɣel, ad yi-tessurfem. Dalila, ceggeɛ-d kan ma yella. Dalila, ma mazal-ikem dagi, ceggeɛ-d kan ad d-tefkeḍ awal n taggara, ad gezmeɣ srid, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, ad yi-tessurfem, ad negzem. Gumma. Tagi d ddunit. Allô? Azul. Azul a gma. Ça va? Ça va, ansa akka? Labas. Lḥemdullah. Ansa akka i d-tsawaleḍ? Tiaret. Tiaret. Igzem usiwel, surfeɣ. Ẓriɣ ara ma d-tuɣal Dalila. Dalila, anda-kem? Ad d-tuɣaleḍ ad d-tefkeḍ awal n taggara, nniɣ-d, i wakken ad negzem srid. Dalila, anida-kem? Ad ɣ-d-tefkeḍ awal-im n taggara, neɣ nniɣ-d ad gezmeɣ srid, ad d-nuɣal di sridat nniḍen ma yebɣa uḥnin, deg isental iḥuzan, icudden timetti-nneɣ, labeɛda timetti taqbaylit, ayen nettidir ass-a, d ayen yesɛan. Azul. Allô. Azul. Azul fell-am a weltma. Anwa-k, ansa akka? Si Marikan. Marikan, azul fell-ak. Azul fell-awen irkelli. Amek tettilim? D acu tebɣiḍ? Labas, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ a gma? Bɣiɣ kan ad kem-id-cekkreɣ, ttabaɛeɣ les lives-inem, selleɣ-am-id, yettaɛǧab-iyi wacu d-teqqarem irkelli, ça fait plaisir. Ṣaḥit. Ma nili anda kan beɛd akkagi, nettxiq, nettekkes-aɣ lxiq, bien sûr. D lwajeb, d lwajeb a gma, ad nesdukkel iɣriben d yeqriben. Allah yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, vraiment. I kečč, anisi-k si tmurt a gma? Ǧǧiɣ Ɛeẓẓugen. Allah ibarek, Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, Tizi Uzzu neɣ Ɛeẓẓazga. Allah ibarek. Aql-aɣ di lxedma dagi, mazal lḥal, attan 12:30. Aṭas, aṭas gar-aneɣ. Aṭas gar-aneɣ, aṭas, 12 n sswayeɛ. Atan tafat dinna. Atan 12 n sswayeɛ. Mazal 12 n sswayeɛ di l'avion kan, dinni akken ad d-awḍeɣ. Nniɣ-am 12:30. Ih, nniɣ-ak d tafat, iban-d nekkni dagi d ṭṭlam. Dagi ḥma lḥal ussan-agi, ulac ageffur, donc i tmurt waqila semmeḍ lḥal, apparemment yella ugeffur. D adfel, adfel, asemmiḍ, swaswa kan. Am rrezg-nwen. Tanemmirt a gma. Semmeḥ-iyi, apparemment sɛiɣ ccɣel waqila ar tikkelt nniḍen. Bon courage. Merci beaucoup. Tanemmirt a gma, ṣaḥit, ruḥ di talwit. Slam-nneɣ i At Ɛeẓẓazga, Tizi Uzzu, Leqbayel irkul anda ma llan, di Marikan neɣ dagi neɣ anda nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma yella nniɣ-d ad d-tuɣal Dalila neɣ ad gezmeɣ srid. Dalila, ad ɣ-d-tefkeḍ akka awal-im n taggara. Tanemmirt aṭas, aṭas ass-agi ɣef isallen akk i ɣ-d-tefkiḍ. Ḥemmleɣ akken ad nbeddel timusniwin, timuɣliwin. Azul i tikkelt nniḍen a Dalila. Azul a weltma. Awal-im n taggara. On a fait yakk le tour, un petit tour ɣef le sujet-agi. Atan akka m-d-nniɣ akkagi kan, Nadia, tin yebɣan ad yi-d-contacter, atan nekkini le profil-inu Yani Rayan. Tin yebɣan ad yi-d-poser une question, ayen umi zemreɣ ad s-t-rreɣ. D ayi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ncallah ad ɣ-iɛin Rebbi yakk, ad ɣ-yefk Rebbi yakk tazmert ad nɣ-ten-nqabel. Wa d nitni ad ten-iḥrez Rebbi, ad yebɛed fell-asen Rebbi lmunas. Ẓriɣ, j'ai pas pu l'écouter à la fin, xaṭer ha-t-ah kan, ha-t-ah kan. Aḥlil, aḥlil a Dalila, meɛna akka imeṭṭi yessufuɣ-d irkelli iḥulfan, ad yizdig, ad tifsuseḍ, ncallah. Tura. Ncallah lɛaquba yakk d lxir. Le grand ménage n lkuṛ. Ncallah ya Rebbi. Dalila, ma tebɣiḍ ad tselmeḍ akka ɣef walbeɛḍ neɣ awal-im n taggara? Ay akk ɣef tmurt-iw akk, akk, akk akken ma llan. I kemmi neɛṭikem ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ ɣef wayen txeddmeḍ akkagi. Ad kem-iɛin Rebbi. Ncallah ad tettedduḍ kan ar zdat. Ncallah. Mazal yemma-m d baba-m tabaɛen Tamaziɣt Muslim? Dalila, yemma-m d baba-m mazal-iten? Ah, kul ass. Yemma, baba, terna tura weltma. Ad ssiwleɣ Farida, nniɣ-as iḍelli d acu txedmeḍ, tenna-k aql-i ttnezziheɣ Tamaziɣt Musawi. Kul ass. Tekkseḍ-asen akk lweḥc. Ncallah ur tettweḥceḍ. Lḥemdullah, sal fell-asen a Dalila. Ncallah ya Rebbi sal fell-asen. Nekk ssarameɣ-am teɣzi n leɛmer, ncallah mi d-tusiḍ ar tmurt ad nemẓer dagi. Acfa. Ncallah ya Rebbi. Tagi d ddunit. Tu es très courageuse i kem-ssneɣ, kemmel, tagi d ddunit, yiwen ur s-yufi ɛqel belli. Ncallah ya Rebbi ad xedmen le projet-nni. Ncallah ya Rebbi ad xedmen le projet-nni, msakit i warrac. Muqel deg-s ad steɛfunt tyemmatin, deg-s nitni ad afen iman-nsen. Axaṭer tiyemmatin ulac wacu ad ten-ɛiwnen. Ncallah ya Rebbi. Le projet-agi, ma tufiḍ ad t-id-exposer. Ma tufiḍ ad t-id-exposer, exposer-it-id. Wellah ad xedmeɣ lǧehd-iw s wayen umi zemreɣ. Ula nekk ad kem-id-ɛiwneɣ a Dalila, kkes aɣbel. Aql-aɣ yid-m, ad nemɛawan i wakken ad d-yuɣal d la réalité neɣ d tilawt le projet-agi, kkes aɣbel. Ncallah ya Rebbi, ṣaḥḥit mliḥ mliḥ a Nadia, ǧǧiɣ-am lehna d ṣṣeḥḥa. Bye bye. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa yakk i tigad-agi yakk i ɣ-d-yeslan akka. Ṣaḥḥit mliḥ. Beslama. Ṣaḥḥit a weltma. Ṣaḥḥit. Beslama, ṣaḥḥit a Dalila. Nessaram tesɛeddam-d yid-neɣ taswiɛt igerrzen. Dalila d yiwet n tmeṭṭut akka courageuse neɣ tesɛa tabɣest d tubɣist i neqqar s teqbaylit. Tabɣest d lkuraj, tubɣist, courageuse. D acu i tzemreḍ ad txedmeḍ di ddunit, à part tesɛuḍ lkuraj, ilaq ad tqazmeḍ ussan. Nniɣ-d yiwen ur s-yufi, la vie est comme un piano. Tesɛa le noir et le blanc, s-yes i d-teffeɣ la mélodie de la vie. Wagi ad t-id-qqareɣ kul ass, s le noir d le blanc i d-itteffeɣ leḥn lḥayat, aẓawan n tudert, neɣ lmusiqa i s-neqqar s teqbaylit, lmusiqa n ddunit tettili s ucebḥan d uberkan. Werǧin d lekdeb win ara k-yinin nekk ddunit-iw irkul d tacebḥant, d lekdeb win ara k-yinin ddunit-iw irkul d taberkant. Gar temlel d tebrek, ad nǧab asirem i lɛamur-nneɣ, ad nɛic d imdanen, ad nemmet d imdanen, ad nuklal isem n wemdan. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi neɣ tavidyut n wass-agi, partagez au maximum i wakken ad taweḍ aṭas n yemdanen. Zuzret-tt, nniɣ-d au maximum i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.